Hola Jesús, buen día. ¿Qué tal? ¿Me escuchás, Jesús? Ah, no sé qué, no sé qué. Hola, hola, hola. Ya, el micrófono se escucha. Buenas. Ahí está. ¿Viste cuando...? Sí. Hola, Moreira. Mal aporte. Hola. ¿Cómo estás tú, Emilio? Hola. Cuando vos quieres comentar, pues, apretá este acá. Y te aparece, viste, ahí están. Ah, miramos cruceta rojo. Ajá. Tocarle ahí nomás y ya. ¿Y lo dejo ahí? Vos dejalo ahora, porque va a ser discurso, ahí va a escuchar la música. Sí, sí, y la canción, todo. Todo ahí. Y después para la atalaya, cuando vos querés comentar, toca ahí y ya te abre. Ajá, porque ahora está en rojo ahora. No importa si... Si yo no voy a comentar, está bien, dejalo. Ah, porque después ellos abren. ¿Viste? Ahí está abierto. Ah, cuando está así está abierto. Está abierto, está abierto, ¿viste? Y ahí se apagó. No, pero no importa, a vos te escucha igual. Ah, me escucha igual. Bueno, gracias, Miguel. Ág̃a, upéi ág̃a, che hasta ñenoimi ha upéi ág̃a aju jey ne rendápe. Bueno, cualquier cosita. Oĩma. Buen día, Moreira. Mba'eteko Maldonado, buen día. ¿Cómo andás? ¿Todo bien? Tranquilo nomás. Juancho. Hola, buen día, ¿cómo andan? Buen día, buen día, ¿todo bien? Buen ¿Qué día, tal? ¿Todo bien? Juancho. Tranqui nomás. Hola, Jesús. ¿Cómo andás, Jesús? Es importante, mba'eteko vos. Es bueno, ¿eh? Bien, está todo bien. Bueno. Qué lindo. Dale. Sobresale la camisa, ¿eh? Ah, qué pinta, ¿eh? ¿Y Ani? ¿Todo bien? Sí, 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 ahí viene. Está tomando un remedio, su pastillita Ah. de todos los días. Y ahí, ahí. Sí, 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 le cuidate, sí, sí. Sí, sí. Buen día, mba'éichapa, che hermanokuéra. Importante. Buen día, mba'éichapa. Hola, Pablo, buen día. Buen día. Juaní, ¿cómo está? ¿Qué tal? ¿Todo bien? Todo bien. Pablo Infran. Bueno, mba'eteko, bienvenido, mante. Gracias, mba'éichapa. Porãmbaite hína. Ah, mitãrusu. ¿Pariente de Juani o no? Pariente de apellido. De apellido. Coincidió nomás, ¿eh? Coincidió. Mirá vos. Hay mucho Infran. Hay mucho, se ve que sí. ¿De qué congregación? Isidro Casanova Guaraní. Ah, mira, Isidro Casanova. Así que, ¿todo bien por allá? Todo bien, sí. Estuvo nublado, pero parece que ahora salió el sol. Pensé que iba a llover. Esa ventana, abrí. Ya, va a ser un buen domingo. Abrila más. Abrila. Así parece. Hola Guti, Juani, hermanito que viene a visitarnos. Jesús. Hola, mba'éichapa. Pará. Parecía que estaba hablando Juani cuando le escuché hablar el hermanito. Igual la voz, ¿viste? Sí, la voz igual. Sí. Pariente mbarete parece que somos entonces. Sí. Buenas, buen día. Hola, Estelita. Hola, Betiña. Hola, buen día, Estelita, Gustavo. Buen día. Buen día. ¿Cómo están? Por Un ahí. gusto. Bien. Igual. ¿Y el regalo de Jehová? Acá El está. sumo, y el Ahí sumo está. Moreira. Sumo Acá está estaba arrastrándose. Allí, dale acá. Hola, Aroncito. Hola, Aroncito. Hola, decile. Hola. Hola, sí, sí. Saluda. Hola, decile. Sí. Hola, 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 Aarón. Ramón, Betty. Míralo, Ramón, tu manito. Ramón, Beatriz. Buen día. Hola, Anita. Ánimo. Sin quejarnos hoy. Ah, Sin quejas ni quejadas. Así, ya, Hay que disfrutar de estas 2 horas. Sí. Hola, Jesús. Va a poner con él. Hola. Vale. Mba'éichapa, mba'éicha pende pyhareve. Valentín, Valentín. Día. Mba'éichapa. Hola, Ilupe. A ver, no pensé. Hola, bebé. Ah, mira qué cosa bonita. Ay, Lupe va a volar. Va a volar. O bebeta. Enorme. Hola, Lupe. Se ve que costilado como Azul y Vincha y Sura en la de Valentín. A mí que poco te Valentín la Vincha. Hoy por ahí. Exacto. Ay, cotita. Ah, bueno, tuya la diferencia. Oh, mira esa cosa hermosa. ¿Cuántos kilos tiene Valentín? ¿Cuántos kilos? Sí. 8. Wow. Ay, tiene 6 meses. Sí, oh, Pasó por arriba. No, no, Dios mío. Pohýi, pero vale hag̃uáicha. Jyva ári la tokéi, porque si no, ejedespedi la nde jyvágui. Sí, no. No, no, desastre. Es el, Pero bueno, okakuaa porã hína oho. Oho porãite ese. Upe, upe, ¡Uy! Upe, ¿viste? ¿Qué fue? Muchas gracias, pero qué bueno. Buen día. Rafael, buen día. Ahí está Rafael. Va al aporte. Rafael. Ahora voy a poner el volumen que no sale acá. Ahora. Va, Valentín. ¿Qué cosa? Hola, hermano, familia Sosa. Hola, buen día. Pa. Hola, hola. Peteĩ visita arekóva peñatendemína og̃uahẽ. Ah, sí, mira quién está. ¿Cómo es que se llama? Déjame acuerdo. Ah, no. Al aporte. No, no me acuerdo. Ayer, y las 5 de la mañana me voy a dejar, no, yo las 9 y media, con la reunión, yo ya, ay, ya, eso llega, pues, yo llega, ya no se ve más. Deja siempre para todos. No sé cómo andan. Mba'éichapa, fuera, buen día. Buen día, Fernando. Buen día, Nandito. Hola, Ramón, Elsa. Ramón y Elsa. Mba'etekóiko. Te saluda ahí y aparece ahí. Ah, Yoyi. Allá, tranquilo. ¿Hace cuánto que no te veo, Rafa? Hace mucho que no hablamos. De Hace mucho que no estamos hablando. Todos los días lo echa. Ah. Areko peteĩ Cámara. Satelital de seguía de ojal Sí, cámara secreta. Va, tranquilo, va. Todo tranquilo. Osvaldo, Osvaldo ndoikovéi la iteléfono se deja. Vamos a una reunión. Recién ahora. Tío, ya asegurado a las 5 de la Hola, mañana. Boomer, Belu, Brunito, bienvenido. Hola. Mba'éichapa, Humberto, ¿cómo están todos? Hola Pablo, ¿qué tal? Buen día. Hola, ¿cómo estás? Bien, ¿vos? ¿Todo bien? Todo bien. Pablito, toda la familia, en una de las primeras campañas vinieron Rosario, era más o menos chico, así como... Más chico que Máximo. Más chico que Máximo, era. Habrá tenido 8 años más o menos. Ahora tiene 17, ya conferencia, vamos todavía. Pasa el tiempo. ¿Viste? Qué lindo. Ramón Velázquez, va el aporte, Arnaldo. Todo, todo. Dice una Hola Ramón, Elsa, Arnaldo. ¿Está bien vos? Yo te, así te ayudo un poquito. Mba'éichapa, buen día. Hola Gladys. Hola Gladys, ¿qué tal? Buen día. Buen día, buen día para todos. Hola, hola. ¿La familia Pablo está por ahí? Sí, anda por ahí, se está preparando para la REU que tenemos. Anda, lo saqué todo afuera, estaba en la pieza. Está bien. Vale, sí. Ese, el que está atrás, Máximo. Sí, sí. Parece que lo corre. Ah, Muy bien, hermano Cuera, excelente la ñaimembáma ko'ápe preparado ikatu hag̃uáicha entonces ñamoñepyrũ ñande reunión ikatu hag̃uáicha entonces ñañepyrũ porã eh, japurahéita hína pe cántico número 40 ñamoĩta hína péa ikatu hag̃uáicha entonces upe rire japuraheipa rire japurahéi eh, ñembo'e Jehovápe. Thank you. Ñañembo'e Jehovápe. Yvágape reiméva, Jehová ore Ru, roagradeseterei ndéve ikatu haguére roñakãity ha roñemboja ne rendápe ñembo'e rupive. Por favor, Jehová, que ore korasõkena, Jehová, toĩ preparado ikatu hag̃uáicha roaprende heta mba'e ndehegui. Añetehápe nde ha'e hína ore mbo'ehára, nde ha'e hína ore Ru, nde ha'e ore mburuvicha, ha upévare Jehová roipota akóinte Jehová roime nde ykére. Por favor, Jehová, ore hermano-kuéra oĩ heta informe avei ohasáva heta mba'e ijetu'úva, ebendecíkena chupekuéra, aníke mba'eve momento Jehová ofalta chupekuéra pe tembi'u espiritual, upéva ha'éva pe iñimportantetéva. Rohejapaite opa mba'e nde poguýpe, bendecíkena ha upéi ha péicha rupive Jehová upe rire romoĩ en práctica. Eh, ore disculpamíkena rojavy haguére, ha nde ra'y réra ore mburuvicháva, romomog̃uahẽ nde roñembo'e ha ro'e ndéve taupéicha Jehová. Muy bien, ko pyhareve upéicharõ jaguereko hína pe ñane hermano Pablo Infran, ha'e ñande visita hína Isidro Casanova Guaranígui, ha ombohováita ñandéve pe porandu hérava péicha, peñatende porãkena, eh, ha pehendu pe discurso hérava hína Oisãmbyhy porãpa yvyporakuéra? Jahejapaite ñane hermano Pablo Infran pópe. Peẽpa peikuaa che hermanokuéra mba'épa hína ko mba'e jahecháva ko imágenpe? Mba'épa hína ko artefacto jahecháva, jahechátava hína? Bueno, upe artefacto jahechátava hína ha'e hína peteĩ balanza, no? Upe jahecháta pe imagen, no? Ha'e hína peteĩ balanza. Ñande libro Perspicacia he'i ke umi balanza ojepuru hague hetaiterei tiémpore ko yvy ape ári ojepesa hag̃ua heta mba'e. Por ejemplo, ojepesa hag̃ua pe pláta térã ojepesa hag̃ua pe óro ikatu hag̃uáicha ojehecha mboýpa ovale. Upépe jahecháma pe imagen. Gracias, hermano. Ojepuru upeichagua balanza hetaiterei tiémpore, no? He'iháicha ñande libro Perspicacia-pe, ojepesa hag̃ua heta mba'e. Péro peikuaápa che ermanokuéra la Biblia ohechaukaha Ñandejára oipuruha avei peteĩ balanza? Ha ikatu ñañeporandu, no, che ermanokuéra, ma'erãpa térã mba'érepa oipurúta Ñandejára Jehová peteĩ balanza? Bueno, la Biblia okontesta ñandéve upe porandu. Jahechamína, che acompaña jalee hag̃ua oñondive la he'íva Job, capítulo 31, versículo 6. Jahecha hag̃ua ma'erãpa Ñandejára Jehová oipurúta hína peteĩ balanza. Jaleemi oñondive la he'íva Job, capítulo 31, versículo 6. Upépe he'i, Ñandejára omoĩramo peteĩ balánsape umi mba'e ajapóva chehusga hag̃ua, ohechakuaáta cheñe'ẽrenduha chupe. Pehechápa che ermanokuéra? Ohechukaháicha ko téxto, Jehová oipuru jave chupe peteĩ valánsa ohusga térã omedi hag̃ua umi mba'e Job ojapo va'ekue. Upéicharõ, ñande ko'ág̃a ikatu ñañeporandu, ko'ág̃a ko yvýpe, ko ñane tiémpope. Oipurúpa hína umi goviérno umáno pe valánsa Jehová oipuruháicha? Ogoverna porãpa hikuái? Bueno, entéro ñande jaikuaaháicha umi umáno oĩ guive ko yvy ape ári opensa mba'éichapa ogovernáta térã omandáta hapichápe, ajépa? Ha upearã oprova opaichagua fórma de goviérno distíntova ikatu hag̃uáicha ogoverna hapichápe. Por ehémplo, ymaiterei guive ojeipuru pe oje'éva monarkía, pe fórma de goviérno oje'éva monarkía. Ha mba'épa hína upéva? Bueno, peteĩ persóna térã peteĩ rréi ogovernávo peteĩ país kompletoite, ha'e añoite ogoverna upe país. Ha ikatu ñañeporandu, ofunsiona porãpa upe fórma de goviérno? Oikópa? Upe rire, ohasávo la tiémpo, umi yvyporakuéra ogoverna hag̃ua hapichápe oprova ótra fórma de goviérno komplétamente idistíntava, no? Ha'éva ke umi iplatakuete ha umi oúva peteĩ família oĩ porãgui añoite ikatuha ogoverna peteĩ país. Péro ikatu ja'e de ke ko'ãichagua fórma de goviérno ndohoporãi, ajépa? Así ke ndodura'aréi. Ha ohasávo la tiempo ha ñag̃uahẽvo ko'ág̃a ko ñane tiempo peve, umi yvyporakuéra oproba ogobernávo con otra forma de gobierno, idistíntava umi jahecha ñañe'ẽma haguégui, no? Oñehenóiva democracia. Ha ikatu ñañeporandu mba'épa hína pe democracia. Bueno, ñande jaikuaaháicha ko Argentina-pe ha Paraguáipe ojepuru avei pe oñehenóiva democracia. Ha mba'épa hína upéva? Bueno, por ejemplo, oñepresenta peteĩ partido político térã peteĩ persona ha umi hentekuéra ovota chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ogoberna. Ha upéicha oje'e de que pe pueblo odecidiha mba'épa oiko upe país-pe, no? Porque ha'ekuéra ovota ha oelegíma ogobernáta chupe. Pero ko'ág̃a con mucha más razón ñande ikatu ñañeporandu ajépa che hermanokuéra, ofunciona porãpa upe forma de gobierno? Ajépa con seguridad ikatu ja'e de que no funciona porãha mba'evete. Mba'érepa? Bueno, porque okambiáramo jepe umi yvyporakuéra ogoberna lája, oive imboriahúva, oive hasýva, oive omanóva, oive enfermedades, oive pandemia, ñande jaikuaaháicha, no? Epidemia ha pandemia oĩ ko yvy ape áripe, no? Okambiáramo jepe umi yvyporakuéra ogoberna lája. Ha upévare ikatu ja'e de que oĩve omanóva upéicha rupi. Upéicharõ ikatu ja'e de que ndaiporiha ni peteĩ gobierno humano ou porãva enterovépe ha ome'ẽmbáva ipuéblope umi mba'e oikotevẽva. Ha hasýramo jepe, oĩramo jepe algún que otra persona térã partido político ojaposéva de verdad algo iporãva hapichakuérape g̃uarã, ndohupytyguasúi mba'eve. Mba'érepa? Bueno, porque oñekumpli hese la he'íva Jeremías capítulo 10 versículo 23, hermanokuéra, ajépa? Umi yvyporakuéra ndaikatúi oñegoberna ijupe. Ha jahechávo mba'eichaitépa umi kuimba'e nogobernaporãi ikatu ñañeporandu, no? Mba'épa ojapo ha ojapóta Ñandejára upéicharõ? Jahechávo hetaiterei tiémpore umi yvyporakuéra nogobernaporãhái ko yvy ape ári. Mba'épa ojapóta Ñandejára? Bueno, la Biblia ome'ẽ ñandéve la respuesta de mba'épa ojapóta Ñandejára ko'ẽrõite ha mba'épa ojapo hína. Jahechamína upéva. Jaleemína la he'íva Isaías capítulo 40, jahecha hag̃ua mba'épa ojapo Ñandejára Jehová. Isaías capítulo 40, pe versículo 15. Upépe he'i: Umi tetãnguéra ha'ete una gota y oĩva peteĩ mba'yrúpe. Chupe g̃uarã ha'ete yvytimbo rei peteĩ balánsape. Umi ísla ha'e ikatu ohupi ha'eramoguáicha yvy timbónte. Pehechápa, che hermanokuéra? He'iháicha upépe, umi tetãnguérape, umi tetãnguéra Jehovápe g̃uarã ha'ete yvytimbo peteĩ balánsape. Térã ja'e porãsérõ g̃uarã, Jehová ohusga térã omedi umi mba'e ojapóva umi yvyporakuéra goviérno aña. Ikatu hag̃uáicha ojapo, omoĩ ja'e chupe ñañe'ẽma haguéicha peteĩ balánsape ha omedi umi mba'e ha'ekuéra ojapóva, ohusga hína chupekuéra. Péro ikatu ja'e, no? Ñañeporandu jey che hermanokuéra ajépa. Umi yvyporakuéra ogoverna hetaiterei tiémpore ko yvy ape ári. Ogoverna porãpa ko'ã tetã ohasáva hína, ogovernáva hína ohasávo la tiémpo? Ikatúpa ja'e oikoha peteĩ ehémplo ogoverna porãha? Ajépa nahániriete voi, ñañe'ẽma haguéicha oive omanóva nogoverna porãi rupi umi yvyporakuéra goviérno. Ha la Bíbliape jatopa peteĩ ehémplo, no, ohechaukáva mba'épa ojapo Jehová ohusga rire umi tetã nogoverna porãiva, no? Jahechamína, jahecháta ko'ág̃a peteĩ ehémplo de peteĩ tetã ha'etévaicha imbaretetereíva ha ipoderosoitereíva. Ha upe tiémpo pegua ha'e va'ekue pe tetã irrikovéva, oreko va'ekue pe ehérsito tuichavéva, no? Ha'etévaicha núnka ndopamo'ãi. Mba'e tetã hína la ñañe'ẽma? Bueno, ame'ẽta peẽme peteĩ pista, no? En la asamblea regional jahecháma hague upépe, no? El profeta Daniel oiko va'ekue upe tetãme. Ikatu ja'e de que ñañe'ẽ hína Babiloniare, no? Babilonia upe tiémpope ñañe'ẽma haguéicha ha'e va'ekue pe tetã ipoderosovéva oĩ va'ekue ko yvy ape ári. Péro mba'épa oiko? Bueno, Jehová ohecha mba'eichaitépa Babilóniape noñegovernaporãi, ohusga hína chupe. Ha mba'épa oiko? Bueno, jahechamína la mba'épa oiko va'ekue Babilóniare Jehová ohecha rire mba'eichaitépa noñegovernaporãi upépe. Jaleemína mba'épa oiko va'ekue Babilóniare en Daniel capítulo 5, versículos 30 al 31. Jahecha hag̃ua mba'épa oiko va'ekue upe tetãre. Daniel capítulo 5, versículos 30 al 31. Al 31. Upépe he'i. Upe pyharépe voi ojejuka pe rréi caldeo Belsasar. Ha Darío el medo oñepyrũ ogoverna orekópe 62 áño rupi. Pehechápa che ermanokuéra? Jehová oipota rupi peteĩ pyharépente voi Babilonia ha'etévaicha pe tetã ipoderosovéva ha orekóva pe ehérsito tuichavéva ha irrikovéva, peteĩ pyharépente voi ho'a ha ojupi ótro hendaguépe. Jehová ohecha mba'eichaitépa noñegovernaporãi upépe ha ohusga chupekuéra ha ohundi upe tetã. Ha máva ojupi Babilonia rendaguépe? Bueno, ojupi pe Imperio Medo-Persa. Ha ko'ág̃a ikatu ñande ja'e, bueno, ho'a, oju, opa Babilonia ha'etévaicha imbaretetereíva ha ojupi ótro hendaguépe, bueno, kóva imbareteve chugui, así que opytáta para siempre ikatu ja'e ogovernávo ko yvy. Péro ndaha'eiete upéicha, no? Ndodura'aréi pe Imperio Medo-Persa. Upe rire ho'a ha ojupi ótro hendaguépe, ha'éva pe Imperio Griego. Ha upéicha oho hese. Avei pe Imperio Griego ndodura'aréi, opa rei ha ojupi pe Imperio Romano ha upéicha oho hese ohasávo la tiémpo. Ha ko'ág̃a ko ñane tiémpo peve. Ko'ág̃a ko ñane tiémpo peve umi tetã imbaretevéva, ha'etévaicha imbaretevéva oĩva ko yvy ape ári, ha'e hína Gran Bretaña Estados Unidos reheve. Ajépa hetaiterei cambio oiko ko yvy ape áripe, no? Ohasávo hetaiterei tetã ojupi ha ho'a ha ojupi otro hendaguépe, ajépa? Entéro ko'ã cambio che hermanokuéra oiko 2500 áño pukukue. Ha ajépa hetaiterei tiémpo. Ha ikatu ñañeporandu upéicharõ, Mba'épa ojapo Jehová ko'ã 2500 áño pukukue? Bueno, ikatu ja'e de ke Jehová ndopytái hague ojeku'ako ohechávo mba'eichaitépa umi tetã ojupi noñegovernaporãi ha ho'a. Mba'épa ojapo Jehová? Bueno, la Biblia okontesta ñandéve upe porandu. Jaleemína oñondive jahecha hag̃ua mba'épa ojapo Jehová ko'ã 2500 áño pukukue ohechávo mba'eichaitépa umi tetã yvyporakuéra nogovernaporãi ko yvy. Jaleemína la he'íva Daniel que pe, pe capítulo 7, pe umi versículo 9 ha 10. Jaleemína oñondive. Upépe he'i, Asegi amaña ha ojekoloka umi trono, ha pe karai ijedaitéva ou oguapy ohusga hag̃ua. Ijao ningo morotĩ pe niéveicha, ha iñakãrangue morotĩmba ha'ete lána morotĩ asýva. Pe itrónore oĩ tata rendy ha avei umi irruédare. Ha pe tata rendy oguejy oúvo ha'e oĩhágui. Ha ahecha umi ánhel upépe, un millón oĩ oservíva chupe ha cien millón oĩ henondépe. Pe trivunál oguapy ohusga hag̃ua ha umi lívro ojeavri. Pehechápa che hermanokuéra? He'iháicha ko téxto, Jehová ndopytái ojekuaako umi ko'ã 2500 áño pukukue, síno ke ohusga voi entéro tetã oĩva ko yvy ape áripe, ohechukaháicha ko téxto. Ha peñeme'ẽpa en kuénta che hermanokuéra Jehovápe oje'eha ko téxtope peteĩ téraicha? Mba'eichagua téra ojepuru oje'e hag̃ua, ojerreferi hag̃ua Jehovápe? Bueno, pe versículo 9 oñepyrũvo oje'e Jehováre karai ijedaitéva. Pépa mba'épe che hermanokuéra, mba'érepa oje'e ko téraicha Jehovápe? Mba'érepa oje'e chupe karai ijedaitéva? Bueno, oje'e chupe upéicha oñediferencia hag̃ua umi tetã, umi gobierno humano oĩvare ko yvy ape ári. Mba'érepa? Bueno, porque jahecháma haguéicha ñañepyrũvo umi gobierno humano, umi tetã ha'etévaicha imbaretetereíva ojupi péro ndodura'aréi ko yvy ape áripi como potencia mundial, sino que ho'a ha enseguidamínte ojupi ótro hendaguépe. Ha mba'épa idiferénte Jehová? Bueno, Jehová idiferénte pórke ha'e oĩ oñepyrũ guive entéro mba'e, ha avave ndaikatúi imbareteve chugui. Ha'e hína pe sér ipoderosovéva oĩva ko univérsope. Upévare, ha'e oĩ guive oñepyrũ oñepyrũvo opa mba'e, oreko pe derécho odesidívo ohusga entéro umi tetã ha umi goviérno ha'etévaicha imbaretetereíva. Ha mba'épa oikóta, che ermanokuéra, Jehová ohusga rire entéro ko'ã goviérno umáno iñañáva. Mba'épa oikóta? Pe ñañéma haguéicha Jehová ohusga hína, omoĩ chupekuéra peteĩ valánsape, no? Che hermanokuéra, ohecha hag̃ua mba'épa ojapo hína hikuái. Bueno, jahechamína, mba'épa oikóta Jehová ohusga rire entéro umi goviérno iñañáva nogovernaporãiva ko yvýpe. Jaleemína oñondive la he'íva Apocalipsis capítulo 16, pe versículo 14, parte B, ha upéi pe versículo 16. Pero jaleemína primero capítulo 16, versículo 14, parte B. Upépe he'i. Ko'ã profecía ojapo señal ombyaty hag̃ua umi rréipe pe gerrarã, oikótava Ñandejára Todopoderóso ára guasúpe. Ha pe versículo 16 he'i, Ha ko'ã profecía ombyaty umi rréipe pe lugár héravape idióma hebréope, mba'épa he'i upépe? Armagedón. Pehechápa che ermanokuéra? Jehová ohusga rire entéro umi tetã ha goviérno umáno iñañáva ko yvy ape áripe, ohundietéta chupekuéra ha umi igovernántepe Armagedónpe. Ha mba'épa oikóta oñehundi rire entéro tetã ha umi goviérno iñañáva ko yvýpe? Mba'épa oikóta? Bueno, Ñandejára Rréino ogovernáta ko yvy. Entéro ñande jaikuaaháicha che hermanokuéra, Jehová ome'ẽ Irréino Ita'ýrape Jesucrístope 1914 guive. Ha ko Rréino oñepyrũ ogoverna jepe oĩ gueteri kuimba'ekuéra ogovernáva ko yvýpe. Péro upéva ikatu ñanepytyvõ. Mba'érepa? Bueno, ikatu hag̃uáicha ñakompara la ojapóva umi la ojapóva Jehová Rréino, Ñandejára Rréino, ha umi mba'e ojapóva umi yvyporakuéra goviérno. Ñakomparávo, ikatúta jahecha máva ládopepa ñañemoĩse. Ajépa che hermanokuéra? Así que jajapóta hína peteĩ diferencia, no? Jahecháta tres punto oñediferenciáva umi yvyporakuéra goviérno ha Jehová Rréino. Ha péicha ikatúta jahecha máva ládopepa ñañemoĩse, máva poguýpepa ñañemoĩse. Así que jahechamína pe primera diferencia oñediferenciáva umi yvyporakuéra goviérno Jehová goviérnore, Ñandejára Rréinore. Jahecháma haguéicha, umi yvyporakuéra goviérno nopenái umi oĩvare ipoguýpe. Upévare oĩ hekoky'áva, oĩ opitáva, oĩ ojedrogáva térã oipurúva dróga, no? Péro mba'épepa idiferénte Jehová Rréino ha umi oĩvape ipoguýpe? Bueno, Jehová Rréino tuicha idiferénte. Mba'érepa? Pórke ojepreokupa umi oĩvare ipoguýpe. Ha ome'ẽ, ha mba'épa ojapo? Ha ome'ẽ konsého okuida hag̃ua isalúre ha avei ikuérpore. Ajépa iñimportánte ko púnto, no? Ome'ẽ, por ehémplo, umi konsého jatopáva en Segunda a los Corintios capítulo 7 versículo 1. Jaleemína oñondive jahecha hag̃ua mba'eichagua konséhopa ome'ẽ Ñandejára Rréino umi oĩvape ipoguýpe, okuida hag̃ua hetére. Jaleemi oñondive ikatúramo la he'íva primer, Segunda a los Corintios, Segunda a los Corintios, capítulo 7, versículo 1. Jaleemína mba'eichagua konséhopa ome'ẽ. Upépe he'i, Upéicharõ che hermano ha che hermanakuéra ahayhuetéva, oñepromete rupi ñandéve ko'ã mba'e, ñamopotĩva'erã ñande rete ha ñane korasõ. Jahechaukákena jarrespetaha Ñandejárape ha péicha káda día ñanepotĩvéta henondépe. Pehechápa che hermanokuéra? He'i ñandéve ñanepotĩva'erã ha ñanepotĩva'erã ñande rete, ñane korasõ. Ha jajapo upéva ndaha'éi ke ikatu ñaime seguro de que Jehová ovy'aha ñanendive, péro ndaha'éi upévante, sino ke jajapo upéva jakuida ñande salu entéro rehe. Ajépa javy'aite jahechávo mba'eichaitépa Ñandejára Rréino ojepreokupa umi oĩvare ipoguýpe ha ome'ẽ konsého okuida hag̃ua chupekuéra. Ajépa tuicha idiferénte umi goviérno umáno oĩvare ko yvy ape ári. Ajépa. Bueno, jahechamína pe segundo punto oñiferensiáva Ñandejára Rréino ha umi yvyporakuéra goviérno. Umi yvyporakuéra goviérno nohekombo'éi ihéntepe oĩ hag̃ua py'aguapýpe oñondive. Ajépa che hermanokuéra? Upévare káda día, por ejemplo, ñamyendývo la téle jahecha noticiero-pe oĩha kuimba'e ojukáva hapichápe, oĩha umi oapo'íva hapichápe ipire color idiferente haguére, oñe'ẽ haguére otro idioma, ha oreko haguére diferente cultura, no? Ajépa, jahecha mba'eichaitépa umi yvyporakuéra noiméi py'aguapýpe oñondive, umi oĩvape umi gobierno humano poguýpe. Pero mba'épa idiferente umi oĩva Jehová Reino poguýpe? Bueno, umi oĩva Jehová gobierno poguýpe idiferenteterei chupekuéra. Mba'érepa? Bueno, porque Jehová voi oñenkarga ha ome'ẽ chupekuéra, ohekombo'e chupekuéra idiferente hag̃ua. Mba'éichapa? Bueno, jaleemína la he'íva Isaías capítulo 54 versículo 3. Jahecha hag̃ua mba'érepa ko púntope umi oĩvape Jehová gobierno poguýpe idiferente. Jaleemína oñondive ikatúramo la he'íva Isaías capítulo 54 pe versículo 13. Upépe he'i, Che, Jehová, ahekombo'éta entéro ne familiakuérape, ha ha'ekuéra oikóta py'aguapýpe. Pehechápa che ermanokuéra? Mba'érepa idiferénte upéicharõ umi oĩva Jehová goviérno poguýpe, umi oĩvare umi goviérno umáno poguýpe? Bueno, idiferénte pórke Jehová voi ohekombo'e chupekuéra oĩ hag̃ua py'aguapýpe oñondive. Upéicharõ ikatu ja'e de ke oĩha py'aguapýpe Jehová ohekombo'e rupi chupekuéra ha ikatu ja'e de ke umi, umi oĩva Jehová goviérno poguýpe ojoayhu oñoermáno teéicha jepe noñekonoséiramo hikuái. Ajépa jahecha por ehémplo Asamblea Internacional-pe mba'eichaitépa umi ermáno núnka ndojehecháiva ha oikóva mombyryetereigui ojuhegui, oño, ojoabrasa, oñohetũ ha'eteramoguáicha ermáno carnal, ajépa no? Ha'eteramoguáicha ermáno de la misma sangre, jahecha mba'eichaitépa ojoayhu oñoermáno teéicha. Ajépa che ermanokuéra? Ajépa tuicha idiferénte. Ko púntope avei umi oĩvape Jehová goviérno poguýpe ha umi oĩva Jehová, umi goviérno umáno poguýpe. Jahechamína upéicharõ pe tercer punto, ha peteĩ punto iñimportantetereíva mba'eichaitépa oñediferencia ko'ã mokõi goviérno. Mba'épa hína upéva? Bueno, umi promesa ojapóva Jehová goviérno ha umi promesa ojapóva umi goviérno umáno ko múndo. Mba'eichagua promesa ojapo, por ejemplo, ko múndo umi oĩvape ipoguýpe? Bueno, por ejemplo, ikatu ja'e de que ko múndo opromete he'i ñandéve, no, nde ejeity va'erã emba'apo ko'ẽ ko'ẽre ikatu hag̃uáicha ereko hetaiterei plata, nde rríko hag̃ua. Ha péicha revy'áta, porque rehóta de vacaciones nde rehosehápe, erekóta peteĩ óga tuicha, ikómoda, ikómodova, o erekóta peteĩ reloj pyahu, peteĩ celular pyahu, pe auto cero kilómetro iporãvéva. Ha péicha revy'áta, no nde emba'apo va'erã ko'ẽ ko'ẽre ikatu hag̃uáicha nde rríko, ha nde rríkoramo upéicha revy'áta. Upéva opromete ñandéve pe múndo, umi oĩvape ipoguýpe, upéva la opromete. Péro ikatúpa ja'e che ermanokuéra umi oprometéva ñandéve ko múndo ha umi oĩva ipoguýpe ome'ẽha ñandéve pe vy'a añetete? Peẽpa pehecha che ermanokuéra umi persóna osegíva ko'ã promésa ome'ẽva ñandéve ko múndo ovy'aha añete? Ajépa nahaniriete voi. Jahecha mba'eichaitépa osufri umi oĩvape umi gobierno humano poguýpe ha osegíva ko promesa. Mba'eichaitépa osufri oñeha'ãmbaitéramo irríko hag̃ua, no? Péro mba'épa opromete ñandéve ha umi, ha umi oĩvape ipoguýpe Jehová Rréino, Jehová goviérno? Mba'e promésa ojapo ñandéve? Idiferéntepa umi promésa ojapóva ñandéve ko múndo? Bueno, jaleemína oñondive. La Biblia omombe'u ñandéve mba'eichagua promésa ojapo ñande Jehová Rréino. Jahechamína oñondive la he'íva Apocalipsis capítulo 21, pe versículos 3 ha 4. Jahecha hag̃ua mba'eichagua promésapa ojapo ñandéve Jehová goviérno. Apocalipsis capítulo 21, versículos 3 ha 4 he'i ñandéve. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha ha'e ha'ekuéra ha'éta ipuévlo, ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay, ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ajépa che ermanokuéra iporãiterei ko'ã promésa ojapóva ñandéve Jehová goviérno ha umi oĩva pe ipoguýpe, oñemoĩséva pe ipoguýpe. Ñande resáita, ndaiporimo'ãvéima guerra, ndaiporimo'ãvéima sufrimiento. Ko yvýgui oikóta peteĩ jardín iporãitereíva. Ha avave ni naimandu'avéima umi mba'e vaiete jahesáva ko'ág̃a rupi. He'iháicha pe versículo 4 opakuévo, ñande, ñande ja'éta umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Péicha ñañandúta. Ajépa javy'aite ñahendúvo ko'ã promesa iporãite ojapóva ñandéve Jehová Rréino, che hermanokuéra. Upéicharõ, ko'ág̃a ikatu jajapo jey pe porandu jajapo va'ekue, no? Máva ládopepa ñañemoĩse upéicharõ, che hermanokuéra? Máva poguýpepa ñañemoĩse? Ñañemoĩsépa umi gobierno humano poguýpe, ko mundo poguýpe, térã Jehová gobierno poguýpe? Ajépa con seguridad ikatu ja'e de que ñañemoĩseha Jehová gobierno poguýpe, che hermanokuéra? Péro mba'épa jajapo va'erã jaiko hag̃ua Jehová gobierno poguýpe? Bueno, jahechamína cuatro mba'e ikatúva jajapo ikatu hag̃uáicha ñaime Jehová gobierno poguýpe ha jadisfruta ko'ã promesa ha'e ojapóva ha okumplítava ko'ẽrõite. Pe primer punto ha'e jastudia hína la Biblia ha jaiko Ñandejára oipotaháicha. Ajépa iñimportánte ko punto, no? Pórke jastudiávo la Biblia jaikuaa mba'épa Jehová oipota ñande jajapo. Ha jaiko Ñandejára oipotaháicha, upéicha ñambovy'áta Jehová korasõ, no? Ikatu jajapo la he'íva segunda a los Corintios capítulo 5 versículo 14, no? Ñaneñe'ẽrendu Jehovápe, peteĩ partecítape he'i upe texto. Así que iñimportánte jasegi ko primer punto jahecháva ikatu hag̃uáicha jaiko Jehová gobierno poguýpe. Pe otro punto avei peteĩ punto iñimportánte ha'e, no? Porque he'i ñandéve jahechaukávo umi cualidad porã oúva Jehovágui ha ha'e oguerohorýva. Ajépa iñimportánte jasegi ko punto, no? Ñañeha'ãmbaitéramo jakopia umi cualidad porã orekóva Jehová, pe mborayhu, pe paciencia, pe mba'e porã. Ha péicha katuete ñambovy'áta Jehová korasõ ha ikatúta jaiko Jehová gobierno poguýpe. Pe tercer punto avei iñimportánte porque ha'e hína jajehea umi Jehová siervokuérare. Ha ikatu ñañeporandu che hermanokuéra, mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, ikatu jajapo upéva jajapóvo la he'íva Hebreos capítulo 10, versículos 23 al 25. Ajépa, no? Ñañerreunívo oñondive ñane hermanokuérandi. Ajépa che hermanokuéra javy'a. Yma jaha va'ekue salónpe, pero ko'ág̃a ñañekonekta Zoom rupive ha ajépa che hermanokuéra mba'eichaitépa javy'a jahechávo ñane hermano oĩ porãha, japuka oñondive ha péicha javy'a, no? Ñañekonektávo oñondive. Péro ndaha'éi upévante. Ajépa javy'a jahechávo ñane hermanokuéra, ñakonversa, japuka oñondive, péro ndaha'éi upéva. Ñañekonektávo rreuniónpe g̃uarã avei ñamombarete ñande jerovia. Mba'érepa? Bueno, por ejemplo, umi comentario porãite ojapóva ñane hermanokuéra. Ajépa alguna ocasión ñande ñaime desanimado ha ñañekonektávo reunionhápe ha ñahendúvo mba'eichaitépa umi peteĩ comentario justo otocáva la tema ñande ñande nañaimeporãiva, mba'eichaitépa ñañemombarete ñande jerovia, no? Ñasenti porã ñahendúvo mba'e umi comentario ojapóva. Upévare iñimportante ñande avei ñañekonektávo reunión-pe g̃uarã japrepara peteĩ comentario iporãitereíva ha ñakomparti oñondive ñane hermanokuérandi ha péicha ñañomokorymba oñondive. Ajépa iñimportante avei ko punto, no? Ñañekonekta javy'a hag̃ua ñane hermanokuérandi, pero avei ñamombarete hag̃ua ñande jerovia reunionhápe. Jahechamína upéicharõ pe cuarto punto, ha pe punto iñimportantevéva. Mba'épa jajapo va'erã upéicharõ jaiko hag̃ua Ñandejára gobierno poguýpe? Bueno, ñañeha'ãmbaite va'erã ñakumpli peteĩ profecía oĩva la Bíbliape. Ñañeha'ãmbaite va'erã ñaipytyvõ ñañekumpli hag̃ua peteĩ profecía. Mba'eichagua profecía hína upéva? Bueno, jaleemína oñondive la he'íva Mateo, versículo 24, capítulo 24, versículo 14. Jahecha hag̃ua pe profecía ñande ñañeha'ãmbaite va'erã ñaipytyvõ ñakumpli. La he'íva Mateo, capítulo 24, versículo 14. Upépe he'i, ha'e peteĩ texto conocido, ajépa che hermanokuéra. Upépe he'i, ha umi noticia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemombe'úta oparupiete ko yvy ape ári. Upe mensaje ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi, ha upéi og̃uahẽta pe fin. Pehechápa che hermanokuéra, mba'épa jajapo va'erã upéicharõ? Bueno, ñamombe'u va'erã ñande rapichakuérape umi promesa porãite ñañe'ẽma hague, ¿no? Así que japredika va'erã, ñamombe'u ñande rapichakuérape, ha ikatu hag̃ua, ñamombe'u va'erã ñande rapichakuérape ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei oreko pe esperanza ñande jarekóva ha ovy'a ñanendive. Ajépa iñimportante ko punto, ¿no? Japredika eh, ko'ẽ ko'ẽre ikatu hag̃uáicha umi persona oikuaa avei umi promesa porãite ojapóva eh, Jehová gobierno ha oñemoĩ ipoguýpe. Upéicharõ, che hermanokuéra, pomokyre'ỹ pesegi hag̃ua pejapo ko tembiapo pejapóva ko'ẽ ko'ẽre ha iporãitereíva, pórke ojekuaa mba'eichaitépa umi persóna oikuaa pe añetegua ha oñeinteresa ha oñemoĩse Jehová goviérno poguýpe. Upéicharõ, che hermanokuéra, pejapóramo entéro mba'e jañe'ẽma hague, ikatu peime segúro Jehová ovy'ataha ñanendive. Péro ndaha'éi upévante, síno ke jaikóta ha'e oipotaháicha. Ha ko'ẽrõite jaikóta opa ára peve peteĩ hardín neporãvape. Aguyje, ñane hermano Pablo Infran, añetehápe ñanemokyre'ỹete ikatu hag̃uáicha jaikóma Ñandejára gobierno poguýpe, ajépa, porque péicha la igústova. Así que aguyje che hermano ha eguereko haguére pe disponibilidad ejapo hag̃uáicha ko'ã ko información neporãmba jepéva. Muy bien, ko'ág̃a entonces otoka ñandéve pe parte avei ñahesa'ỹijo hag̃uáicha la Biblia pe ñaneñemañaha rupive. Pearã jahejáta ñane hermano eh, Alviso, Irrito Alviso pópe, ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹijo ñandéve pe eh, revista Ñemañaha. Bueno, gracias Valentín, ostudia otokata chéve hína. Así que péicha jaseguíta ko péa ko ñande aty he'íma haguéicha Valentín. Ha japurahéita upearã upe purahéi número 102 ojetituláva Ñaipytyvõ umi ikangývape. Ñaipytyvõ. Muy bien, péicha ya hesa'ỹijóta pe ko artículo iporãitéva pe ko ko estudiagua che hermanokuéra porque otoka hína peteĩ punto iñinteresántevare ikatúvata hína péicha ya jahesa'ỹijóva ha ñande pytyvõ ko'ã tiempo porque iporãitei pe ko artículo. Ya ojipyvapýva Salmo número 78. Pe mapa olee ñande pe ko texto. Salmo 78. Katu kuaa ñamopu'ã ñande po virtual ha avei directamente. Ubaldo. Hetaiterei vése ningo ojerrevela hikuái Ñandejárare pe desiértope. Mboy vése piko ha'e oñeñandu vai ikausarekuéra? Upeichaite, gracias mante Ubaldo. Así que jahecháma ajépa la texto base, mba'érepa ojetratáta péva ko ñande estudio, ha ko'ág̃a jahecháta mba'ére, mba'érepa ñañe'ẽta. Mávapa hesa'ỹijose ñande pe parte. Cecilia, por favor. Aje piko ñambyasyete peteĩ persóna ñande jahayhúva ohejáramo Jehovápe? Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa Ñandejára oñeñandu oiko jave upéva. Jahecháta avei mba'épa ikatu ojapo pe oñemosẽ va'ekue família ikatu hag̃uáicha oreko konsuélo ha osegi ojerovia mbarete. Ko artíkulope jahecháta avei mba'éichapa enterove ñaiméva kongregasiónpe ikatu ñakonsola ha jaapoja upe famíliape. Muy bien. Muchas gracias, mante Cecilia, iporãiterei. Así que bueno, jahecháma ajépa mba'érepa la ñañe'ẽtava ha iñinteresanteha, jarekókena en cuenta, che hermano, ko'ã mba'e. Ha ko'ág̃a, bueno, ñañepyrũtama voi la ñande lectura, jajeruréta ñande hermano Juan, Juan Ignacio-pe ojapo hag̃ua ñande la lectura. Ndépa ereko peteĩ rehayhúva oñemosẽ va'ekue kongregasióngui? Oiméne ne korasõite guive remboasy hína upéva. Peteĩ ermána hérava Hilda he'i, Che ména omano va'ekue 41 áño romenda haguépe, ha aimo'ã va'ekue ndahasamo'ãiha ótra kósa ivaivéva upévagui. Péro che memby oñemosẽrõ guare kongregasióngui ha oheja hembireko ha ifamiliakuérape, upéva hasyetereive va'ekue chéve. Muchas gracias, Juan. Aporandu he'i, Mba'éichapa oñeñandu umi orekóva ihénte oñemosẽ va'ekue kongregasióngui? Justina. Ha ko'ápe ko he'i oime hína porque muchas veces che ndaikuaái pero oreko ápe oime hasy ikorasõite guive porque ñambyasy ñane ñane familia oheja la Ñandejárape upévare jareko ko'ápe peteĩ experiencia he'íva la ha'e omano chugui peteĩ iména 41 áño oreko guare pero ha'e ndaha'éi oĩ upe la ombyasyetereíva sino que pe imemby oñemosẽ guare chugui congregación upéva ijetu'uve akue chupe he'i entonces upéva la hasyvéva chupe he'i que osenti hague mucho herida en su corazón luego ha entonces péicha he'i oime Ñandejára ombyasy hína la isiervo oñemosẽva la congregación. Upeichaite, Justina. Ubaldo o Gladys Gómez. Añetehápe iporãitei ko ejemplo ohechaukáva ñandéve porque peteĩ ñemano ndaha'éi sonséra ne familia-pe. Péro ohechaukaháicha ñandéve ko ejemplo pe imemby oñemosẽ congregación-gui ivaive he'i porque oñeporandu voi ha'e ohasánepa alguna cosa ivaivéva iména ñemanógui. Péro he'i okomprova pe imemby ñemosẽ congregación-gui hasyve hague chupe. Exactamente, upeichaite che hermano. Upe haguére jahecháta jahávo pe punto 2 ha 3. Ja jajapysakamíta pe lectura-re jey avei. Epensamíntena mba'eichaitépa oiméne Jehová oñeñandu vai raka'e umi ánhel oĩva ifamíliape ohejárõ guare chupe. Ha epensamíntena avei mba'eichaitépa hasy asýne ra'e chupe umi israelita, pe ipuévlo ha'e ohayhuetéva opu'ã jey jeýrõ guare hese. Upévare ikatu reime segúro ñande Ru ñanderayhuetéva ombyasyetereiha avei peteĩ rehayhúva oheja jave chupe. Ha'e ontende porãiterei mba'eichaitépa hasy hína ndéve upe rehasáva. Ha'e ningo mborayhúpe nemokyre'ỹta ha ndeapojáta reikotevẽ jave. Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa ikatu jajapo Jehová ñanepytyvõ hag̃ua oĩ jave peteĩ jahayhúva oñemosẽva kongregasióngui. Ñaanalisáta avei mba'éichapa umi oĩva kongregasiónpe ikatu oipytyvõ umi ohasávape ko situasión ijetu'uvéva. Péro jahechami raẽna mba'épa ndovaléi ñapensa. La porandu he'i, En primer lugar, jaleéta pe texto bíblico. Mápa oleese ñande Salmos 78, 40 ha 41. Upépe Silvia Riveros. Hetaiterei vése ningo ojerrevela hikuái Ñandejárare pe desiértope. Mbovy vése piko ha'e oñeñandu vai ikausarekuéra? Py'ỹeterei Odesafia hikuái Ñandejárape, ha'ekuéra py'ỹinte omoñeñandu vai Israel Járape. Muy bien, muchas gracias, mante. Ko'ág̃a sí, la porandu he'i, Mba'éichapa Jehová oñeñandu peteĩ isiérvo oheja jave chupe? Jareko como comparación péa ko texto avei. Upépe Sandra. Bueno, como he'iháicha Salmo 78, 40, 41 que leyó Silvia, dice, Ñandejára, dice, Epensamíntena avei mba'eichaitépa hasy asýne ra'e chupe umi israelita-pe ipuéblo, ha'e ohayhuetéva opu'ã jey jeýrõ guare hese. Vemos que Jehová se sintió herido y oñeñandu vai, porque vez tras vez odesafia ha orrevela Ñandejára. Entonces, ko'ã mba'e odemostra que Jehová oreko sentimiento, que sí le importa cuando desobedecemos o nos rebelamos y se alegra también cuando le adoramos de todo corazón. Exactamente. Así que, mba'éichapa upéicharõ Jehová oñeñandu hína ko'ã situación-pe avei? Upépe Ramón o Beatriz. El párrafo cita Judas 6, donde habla acerca de ángeles, o sea, que abandonaron su lugar original, y no solo eso, sino que le dieron la espalda a Jehová, ¿no es cierto? Y después habla acerca de lo que hizo su pueblo, ¿no es cierto? También. Entonces esto, como comentaba Sandra, le dolió muchísimo a Jehová. Y él siente eso, tiene sentimientos, motivo por el cual puede comprender cuando uno está sufriendo, y el párrafo nos habla acerca de que él siente compasión y va a dar ánimo y apoyo al que lo necesita. Upeichaite. Entonces, mba'éicha, mba'épa jahecháta pe ko artículo-pe? El 3. Silvia, Silvia, sí. Riveros. Ko artículo-pe jahecháta mba'épa ikatu jajapo Jehová ñanepytyvõ hag̃ua oĩ jave peteĩ jahayhúva oñemosẽva kongregasióngui. Ñaanalisáta avei mba'éichapa umi oĩva kongregasiónpe ikatu oipytyvõ umi ohasávape ko situasión ijetu'úva. Muy bien, iporãiterei. Ko'ág̃a upéicharõ jahecháta pe ko subtítulo Aníkena jajekulpa. Ja japysakamíta pe párrafo 4-re. Py'ỹinte umi tuakuéra ojekulpa jepi oĩ jave peteĩ família ohejáva Jehovápe. Ha oñeporandu mba'épa ikatu va'erãmo'ã ojapo hikuái oipytyvõ hag̃ua ifamíliape osegi hag̃ua oservi Jehovápe. Peteĩ ermáno hérava Luke, orekóva peteĩ ta'ýra oñemosẽ va'ekue kongregasióngui he'i, Che apensa va'ekue upéva oiko hague che káusare, ha upéva chembopesadíllapa. Ha sapy'ánte cherasẽ ha hasy asy chéve che korasõme. Elizabeth ningo peteĩ ermána ohasa va'ekue avei peichagua situasión ha ha'e py'ỹinte ojetortura opensávo, Mba'e mba'éiko la ajapo vai va'ekue? Oime piko namba'eporãi ra'e che membýpe ohayhu hag̃ua Jehovápe? Mba'éichapa umi tuakuéra oñeñandu jepi peteĩ família oheja jave Jehovápe? Marcos. Claro, acá vemos el caso de Luke, orekóva peteĩ ita'ýra omosẽva'ekue congregación-gui. Ha'e he'i que opensava'ekue upéva oiko hague de causa-re. Ha upéva oguereko pesadilla. Ha sapy'ánte nde rasy ha hasy nde sy ndéve che korasõme. O sea que se echaba mucho la culpa a él y no era así. Upeichaite. Pepe, por favor, Beatriz o Ramón. Sí, el párrafo 1 utilizaba una expresión interesante, ¿no? Dice que cuando pasa esto de que una persona es expulsada, dice que sus familiares pueden quedar con el corazón destrozado. Y eso es interesante porque lo podemos ver en este párrafo 2, cómo se sintió este padre, ¿no? Cuando, no, perdón, párrafo 4. Cómo se sintió este padre cuando su hijo dejó la verdad, ¿no? Dice, se sintió como que él tenía la culpa, lo cual nos demuestra cómo estaba él en ese sentido, ¿no? Como que realmente él no alcanzó a darle al hijo lo que realmente necesitaba. Y él se echaba la culpa. Por eso el título hace ver claramente de que uno no tiene que echarse la culpa cuando suceden estas cosas. Upeichaite. Así que péva ajépa muchas veces sucede ajépa tuvakuéra porque oñemomba'éiko la ojapovaiva'ekue es como que ha'ekuéra oñeñandu péicha ajépa mba'éichapa mba'éguipa che la nañañatendeporãi raka'e péare o mba'éiko la ndajapóiva raka'e ajépa. Opyhaguére jahecháta péa ko parte párrafo 5-pe mávapa hína la culpa oguerekóva ajépa. Bueno, jahendumíta upéicha upe párrafo 5. Ñanemandu'a va'erã Jehová ome'ẽ hague káda únope pe liverta odesidi hag̃ua. Upéva he'ise ñande ikatuha jadesidi nañe'ẽrendútapa chupe térãpa nahániri. Oĩ umi imitãva ituvakuéra ndaha'éi va'ekue ehémplo porã chupekuéra g̃uarã. Péro ha'ekuéra lomímonte odesidi oservitaha Jehovápe ha ko'ag̃aite peve oservi porã hína chupe. Oĩ avei umi tuvakuéra ojapo va'ekue opa ikatúva ombo'e hag̃ua ifamíliape, ohayhu hag̃ua Jehovápe, péro lomímonte oheja chupe hikuái okakuaapa rire. Upéva ohechauka ñandéve káda uno jadesidi va'erãha jaservítapa Jehová térãpa nahániri. Upévare, oiméramo nde peteĩ sy térã túa oñeñandu vaíva hína ifamília oheja haguére Jehovápe, Nemandu'ákena upéva ndaha'eiha nde kúlpa. Epensárõ upéicha eñeha'ãmbaitékena eipe'a upéva ne akãgui. Máva kúlparepa peteĩ persóna oheja Jehovápe? Upépe Virginio, por favor. Sosa. Hesakã porãiterei ningo máva kúlpare peteĩ persóna oheja Jehovápe. He'iháicha pe iñe'ẽme Jehová ñandeapo va'ekue con libre albedrío, por lo tanto káda uno jadesidi mba'e tapépa jasegíta. Ha upéva ojekuaa porã oĩháme peteĩ itúva térã sy ndaha'éiva testígo, péro ikatu peteĩ ta'ýra térã itajýra odesidi oservitaha Jehovápe, ha apesár ke ndoguerekói apójo ituvakuéragui, ha'e ifiél Jehovápe. Térã viseversa, oĩ peteĩ família ohayhúva Jehovápe ha oñeha'ãmbaite ombo'e ifamíliape pe mborayhu oguereko hag̃ua Jehováre, péro upéicharamo jepe okakuaávo ohóvo odesidi oheja Jehovápe. Así que jahecha káda uno orekoha pe rresponsavilida ko aspékto kuápe. Exactamente, upeichaite. Ha Gladys, avei ikatúramo. Sí, tuicha, tuichaiterei ñanemokyre'ỹ pe párrafo opakuévo he'i que ñanemandu'áke que ndaha'éi ñane culpa ha ñapensáramo péicha ñahe ñañeha'ãmbaitékena ipe'a ñane akãme. Upeichaite. Así que upévape punto hína jepa. Jaipe'a ñane akãgui. Pablo y Fran, por favor. Sí, ja, ya comentase la, la he'íva Josué capítulo 24, versículo 15, ¿no? Jatopa la mba'épa la he'iva'ekue Josué, ha upéva ohechuka porãiterei de que en, o, o depende cada uno-re, ¿no? Ñanduakuéra ikatu ojapo opa mba'e, ikatu hag̃uáicha ñande ñaime organización-pe, pero jadecidíramo, peteĩ persona odecidíramo oho, odepende ha'e ha'ete guive, ndaha'éi ótrore. Upeichaite, muy bien. Así que bueno, hermano-kuéra, péicha jahecha mba'éichapa jajépa muchas veces mi tuakuéra oñemo'ã oñeñandu ofallávo jajépa pe'ã punto-pa jajépa, pero sin embargo chukapo ñande decisión ha'e hína peteĩva la ojapóva ko'ã ko'ã mba'e. Paguérope he'i haguéicha Pablo jajépa, pe ñande hermanito Pablo, upe osita haguéicha Josué 24:15, cada uno decide hína pa ko púntore. Upe haguére, ko'ág̃a jahecháta pe punto 6, mba'éichapa oñeñandu avei umi umi imitãva jajépa, ituakuéra ojapórõ péicha. Jahechamíta upe 6. Sapy'ánte oĩ avei umi sy térã túva ohejáva Jehovápe ha ifamíliape jepe. Upéva ningo ikatu oheja yvýre umi mitãme, pórke ha'ekuéra orrespeta ha ohecharamoiterei ituakuérape. Por ehémplo, Ester omombe'u mba'éichapa oñeñandu va'ekue itúa oñemosẽrõ guare kongregasióngui. Ha'e he'i, Heta vése che rasẽ, pórke papa ndaha'éi va'ekue mbeguekatúpe ohejáva Jehovápe, síno ha'e derrepénte odesidi ohejaitetaha voi chupe. Che ningo ahayhu che túape, upévare oñemosẽrõ guare siémpre ajepy'apy va'ekue hese ha aikuaase oĩ porãpa. Sapy'ánte areko voi umi atáke de pániko ha ajedesespera vaipa. Mba'éichapa oñeñandu peteĩ imitãva itúva térã isy oheja jave Jehovápe? Lucía, por favor. Ha seguramente jajépa sapy'ánte oñeñandu vaietereíne hikuái ohecháramo mba'éichapa ituvakuéra oheja Jehovápe ha oproduci chupekuéra mucha preocupación porque jajépa la tuvakuéra siempre ha'e ejemplo jepi umi mitãme pero otoma jave ko'ãichagua decisión ohejávo Jehovápe oñeñandu vai hikuái ha ko'ytevéntema oproduci chupekuéra mucha tristeza. Por ejemplo, ápe pe mitãkuña he'íva hasta sapy'ánte ojagarra chupe ataque de pánico ha ojedesespera vaipa. Upeichaite, opokoiterei hesekuéra ko'ã mba'e ajépa. Porque ha'ekuéra ohecha ituakuérape, mba'éicha ha'ekuéra ohecha ituakuérape. Porque ñande ñande mitã ñave jahecha ñande túape ajépa upe inamovible, ajépa. Ha'ekuéra pe consejo siempre ome'ẽva ñandéve, aníkena che ra'y péicha. Ha de repente oiko, ajépa, upépe ikatúramo Fernando, por favor, Fernando o Mirta, uno de los dos. Gracias, Gustavo. Realmente, qué fortalecedor y qué animoso es este estudio de parte de Jehová, ¿no? Uno cuántas gracias tiene que darle que siempre sostiene la fe. Y qué importante lo que se estudia, porque no solamente uno puede sentirse mal en el ánimo, sino que también el párrafo nos está diciendo que se enferma la salud. La hermana en este caso lloraba, el otro hermano que vimos anteriormente tenía pesadillas, esta hermana tenía ataques de pánico, o sea que hasta la salud propia se va enfermando en una situación como esta. Por eso, cuántas gracias uno tiene que darle a Jehová que Él observa este tipo de cosas y nos sostiene dándonos este ánimo, porque conociendo la situación de cada uno, ¿verdad? Por eso qué provechoso que es. Exactamente. Así que jahecháta ko'ág̃a mba'éichapa Jehová ohecha hína ko'ã mitãrusukuérape ohasa jave ko'ã situación. Jahechamína el párrafo 7. Oiméramo nde ne mitã ha nde sy térã nde túa oñemosẽ ra'e kongregasióngui, ore korasõite guive ningo rombyasy nendive upéva. Oimékena segúro Jehová oikuaa porãha mba'eichaitépa hasy asy hína ndéve upéva. Ha'e ningo nderayhueterei ha nemomba'e resegi haguére ndefiél chupe. Ha ore, ne ermáno ha ne ermanakuéra upéichante avei. Nemandu'ákena avei ndaha'eiha ne rresponsavilida umi mba'e odesidíva nde tuakuéra. Ja'éma haguéicha, Jehová ome'ẽ va'ekue káda únope pe liverta odesidi hag̃ua mba'épa ojapóta. Ha káda persóna oñeme'ẽma va'ekue Jehovápe ha ojevautisa, oñerresponsavilisa va'erã ikárgare. Mba'épa Jehová oñandu umi imitãva orekóvare isy térã itúva oñemosẽ va'ekue? Jacinto, por favor. Gracias. Bueno, ajépa jahecha ko'ápe péa ko púntope he'i ke eimékena seguro Jehová oikuaa porãha mba'eichaitépa hasy asy hína ndéve upéva. Entonces Jehová oikuaa porãiterei ajépa la cada cosa situación jahasáva, ajépa ha'e ningo nderayhueterei ha nemomba'e resegi haguére nde fiel a pesar de las dificultades, ajépa jasegi ñande fiel. Ha avei jaikuaa ñane hermano ha hermanakuéra ajépa upeichaite avei. Péro he'iháicha avei Gálatas 6:5-pe, ñanemandu'ákena avei ndaha'eiha hína ñane responsabilidad umi mba'e ojedesidíva, ajépa, sino cada uno ja cada uno ha'éna pe responsabilidad ja jagueraha va'erã pe ñande carga. Upeichaite, Jacinto, iporãiterei. Upe familia Ifrán, por favor. Sí, ha pépe jahechakuaa peteĩ situación oinverti lento a ñandehegui ja'ekuaa la problema, eh? Porque ápe la tuakuéra, la oñemosẽva, ha la ta'yrakuéra osegisea siempre la itúa ejemplo, oñepyrũ oñeñandu vai upéva pe situación-re. Péro iporãite mba'éichapa oaclara ñandéve avei Jehová ápe ko'ã rupive de que ndajahejái arã oguapyeterei ñandehe, porque a veces ñañeñandusérõ jepe culpable o ñaipytyvõsérõ jepe chupekuéra, ha'ekuéra noñepytyvõkaséi, jatomava'erã conciencia de que ndaha'eiha ñande culpa ha ha'ekuéra avei responsable Jehová renondépe umi decisión otomávare. Upeichaite. Así que ya entendemos, pues eso nos ajépa que la decisión cada uno toma, ha ndaha'éi ñande culpa. Entonces, mba'épa jajapo, mba'épa jajapo va'erã ajépa? Bueno, jaseguíta jahecha upéicharõ párrafo 8. Peteĩ rehayhúva ohejáramo Jehovápe. Katuete nde erekóta la esperanza algún día ha'e oñemoag̃ui jeývo Jehováre. Péro, mba'épa nde ikatu rejapo eha'arõ aja? Ejapókena opa ikatúva resegi hag̃ua nde jerovia mbarete. Upéicha omoĩta hína ehémplo porã umi ótro ne hentekuérape, ha ikatu voi pe oñemosẽ va'ekuépe jepe. Upéva avei nemombaretéta egueropu'aka hag̃ua pe mba'e mbyasy reñandúva. Jahechamína ko'ág̃a mba'e mba'épa ikatu rejapo resegi hag̃ua nde jerovia mbarete. Muy bien. Mba'épa ikatu jajapo peteĩ oñemosẽ va'ekue familia? Perdón, mba'épa ikatu ojapo peteĩ oñemosẽ va'ekue familia oha'arõ aja ha'e oñemoag̃ui jey Jehováre? Ha ehecha avei pe rekuádro Eñemoag̃ui jeýna Jehováre. Eh, Máximo, por favor. Debemos seguir cuidando nuestra propia salud espiritual, ¿no? Y de ese modo le pondremos buen ejemplo a otros miembros de la familia y tal vez al expulsado también. Exactamente, Máximo. Porãiterei. Ha mba'épa ikatu jahecha hína pe rekuádrope? Upe ojetituláva Ñemoag̃ui jey Jehováre. Pe lívro iporãitéva jarekóva ajépa. A ver, a ver. Sandra. Gracias, Gustavo. En parte el recuadro dice, Eñemoag̃ui jeýna Jehováre. Peteĩ sy he'i umi mba'e he'íva Isaías 55 ha 7, donde ohechauka porãiterei mba'épa che aipota ojapo pe che memby oñemosẽva'ekue. Tou jey Jehová rendápe porque ha'e oporiahuverekóta chupe. Toñemoag̃ui Ñandejárare porque ha'e eperdonambaitéta chupe hembiapo vaikue. Entonces nunca hay que perder la esperanza, porque Jehová, como dice el texto, está esperando que vuelvan y él oreko oporiahuvereko y ha'e operdonambaitéta opa mba'e vai que puedan haber hecho, así que nunca hay darlos por perdidos, o, sino que dice Jehová, pe amáske pu'ae ñemo'ãgui jey hese pu'ave, avei revy'a jeýta. Así que hasta el mismo, tanto Jehová como la congregación nos, nos ponemos felices cuando alguien que ha estado expulsado regresa de nuevo a servir a Jehová en la congregación. Upeichaite. Muy bien. Iporãiterei. Jesús, por favor. Sí, por ahí te leí, porque la tiempo Wikimí dice, pero no quita la posibilidad de que la persona pueda realmente volverse porque está el perdón por delante. No es como los ángeles que da y perdón. Sí, con los humanos Jehová ejerce esta gran misericordia, así que todos tenemos la oportunidad de regresar y volver a ser parte del pueblo de Dios. Upeichaite. Upépe Irene. Y siempre debemos recordar que son ovejas perdidas, no casos perdidos. Jehová puede hacer que, o guiarlos para que ellos tomen el camino de regreso, ¿no? Si así lo desean. Y sabemos que no es fácil el camino de regreso, ¿no? Pero bueno, es posible, ¿no? Retomarlo de nuevo, ¿no? Jehová los va a ayudar a gente a enfrentarlo a esos sentimientos a veces de vergüenza, de por qué me fui de la congregación, por qué, entonces le invaden esos sentimientos y a veces no, eso puede ser un obstáculo como para que la persona que se ha alejado por mucho tiempo vuelva. Pero Jehová puede ayudarlo a sobrellevar esa clase de sentimientos y regresar. Upeichaite. Jorge, por favor. Sí, es que interesante, ¿no? Acá cita el folleto Jehová quiere que vuelva. Un folleto que no está dedicado al que para que aclare cómo piensa Jehová del que está afuera. Es un folleto para el que está afuera. ¿Cómo se preocupó Jehová y la organización que desarrollaron esta información para que la persona se capacite? Cuánto amor, porque ya no es simplemente a ver si viene, ver lejos. Es un llamado, y eso nos tranquiliza, porque nos hace ver cómo es a Jehová. Upeichaite, Jorge. Ajépa es un llamado, ajépa he'íháicha, porque upéi más ohechukaha el pastor, mba'éichapa oreko ijyva ári upe ovechamípe, upe ovechara'y'i, ajépa. Jehová oipota jey upéicha oĩ ijyva ári, ajépa. Ikatu hag̃uáicha enseguidamíntema ojerrecupera ha ojebeneficia upe icuidado-re, ajépa. Así que, bueno, jaseguíta jaho pe párrafo número 9, ojetituláva péicha pe subtítulo Mba'épa ikatu rejapo resegi hag̃ua nde jerovia nde jerovia mbarete. Jahendúta pe 9. Eñeha'ãmbaitékena esegi hag̃ua rejapo umi mba'e omombaretéva nde jerovia. Iñimportanteterei ningo nde ha avei umi ótro oĩva ne famíliape pesegi penemombarete pene amista Jehovándi. Mba'éichapa ikatu rejapo upéva? Upearã rejepokuaa va'erã relee la Biblia, ejepy'amongeta hese ha eime rreunionhápe. Péicha Jehová nemombaretéta hína. Epensamína Joana ehémplore, ha'e ningo itúa ha iñermána oheja va'ekue Jehovápe. Ha'e he'i, Tuichaiterei ningo chepy'aguapy alee jave umi rreláto oĩva la Bíbliape oñe'ẽva Abigail, Ester, Job, José ha Jesúsre. Iñehemplokuéra ningo chemokyre'ỹ ha chepytyvõ chepositivave hag̃ua. Ha péicha menovéma hasy chéve la oiko va'ekue. Chemokyre'ỹeterei avei umi puraheikuéra osẽva jepi JW Broadcasting-pe. Mba'épa ikatu rejapo resegi hag̃ua nde jerovia mbarete? Ehecha avei pe rekuádro Umi téxto bíblico nekonsoláta peteĩ rehayhúva ohecháramo ohejáramo Jehovápe. Ikatukuaa jakomenta. Eh, Ismael, por favor. Ha pe ko párrafo ohechauka porã ñande ja mba'épa ijaporã aja, alguno oheja Jehovápe, ñande familiakuéra ajépa. He'i, Eñeha'ãmbaitékena esegi hag̃ua rejapo umi mba'e omombaretéva nde jerovia. Ha mba'éichapa upe ikatu ejapo he'i? Upearã rejapokuaa o jalea la Biblia, ejepy'amongeta umi mba'évare ha umi rreunionhápe ñaaprendéva rei. Upéicha upe ermána ojapo pórke ha'e ostudia jave upe Ñandejára Ñe'ẽ opensa, por ejemplo otopa heta Ñandejára siervo ymaguarépe, por ejemplo Abigail, Ester, José ha Jesúsre, ikatu hag̃uáicha ikyre'ỹ ha imbarete upe jerovia ho'arõ aja hína upe ifamiliar ou jey Jehová rendápe. Upeichaite. Oĩ porãiterei, Ismael, gracias mante. Ikatu kuaa sí upépe Ramón ikatu ramo, Ramón Velázquez. Jaguerekóramo en cuenta umi conocimiento bíblico tuichaiterei ñaneipytyvõta. Mba'éreiko? Porque oĩ, por ejemplo, Hebreo capítulo 11 oñe'ẽ jeroviáre, ¿no es cierto? Ha hetaiterei ñane hermano ymaite oñemosẽ aho ichuguikuéra hógakuéragui ha'ekuéra oho oiko umi campaña-re, umi cueva-re, ha'ekuéra ndaihógai, ndaija'o, ndorekói ijaokuéra ha ohasa asy hikuái. Entonces, eso deja una enseñanza que esos sufrimientos que pasaron los hermanos de aquel entonces no se puede comparar con lo que hoy uno puede sufrir. Y en el caso de que una familia deje a Jehová, no por persecución, sino que por gusto nomás deja a Jehová, o por rebeldía, bueno, eso va a hacer que nuestro corazón, o sea, nuestra mente esté tranquilo al ver los sufrimientos de los hermanos que tuvieron en tiempo pasado. Upeichaite, Ramón. Jareko avei pe recuadro he'ihápe umi texto bíblico de Consolata, he'ívape, upépe jareko unos cuantos texto bíblico. Ikatukuaa jacita peteĩ texto, pero ikatukuaa avei jacompara ojejogua, mba'épepa ojejogua, mba'épepa ocoincidi enterove umi texto-kuéra. Eh, Justina, por favor. A ver, primero jareko Salmo 30, 10, he'ihápe ñande ikatu pe jaime vai jave ñañembo'e Jehovápe ha jajerure asy chupe, porque ha'e he'i che chepytyvõmína por favor. Jehová ohechauka meme opa mba'e chendive. Entonces, Pépe jajerure chupe peteĩ ñembo'e rupive, por favor, ñanepytyvõ hag̃ua, ha'e katuete oĩta ñande ykére ikatu hag̃uáicha ñande ñasẽ jey pe ñasẽ jey pe mba'e vaígui, ajépa. Upévare jajerovia mbarete Jehová rehe que ha'e ome'ẽtaha ñande pe consuelo ha ñanepytyvõtaha entéro mba'e jahasa vaívape. Upeichaite, upépe, a ver, a ver, a ver, Gómez, Osvaldo. Sí, che gustaiterei ahí Filipenses 4, 6 ha 7 he'ívare porque ikatu ñande py'apy, ñane familia térã ñane amigo jepe oñemosẽrõ congregación, pero ya aplicaron ko Filipenses 4, 6 ha 7 he'íva de que Jehová ome'ẽta ñande pe py'aguapy tuichavéva ha'e oguereko. Entonces, upévare iñimportanteterei he'iháicha oúvo ñande estudio, jalee la Biblia ha jajepy'amongeta hese. Ha upéva ñanepytyvõta ãichagua situación-pe. Upeichaite, che hermano. Así que jahecha mba'éichapa ajépa diferente siervo de Jehová ymaguare ha ajépa mba'éichapa araka'e ojepy'apy avei hikuái ajépa. Gladys, por favor. Gladys Gómez. Sí, ha Efesios 3:20 avei ohechauka ñandéve, Ñandejára he'i asegún pe ipodér oĩva ñanendivéi, añetehápe ikatu ojapo hetaiterei mba'e ñande ikatúvagui jajerure térã ñañeimagina. Así que jahasa jave hína peteĩ situación ijetu'úvare jajerure va'erã Jehovápe tañanepytyvõ. Exactamente. Upeichaite. Así que jahecha péva ko punto, entonces ko'ã ko'ã párrafo-pe ajépa, ko'ã recuadro-pe avei, que la ikatúva jajapo Jalee umi experiencia osakue Ñandejára siervo-kuéra, jahecha hag̃uáicha mba'éichapa ha'ekuéra araka'e otoka osucede hesekuéra ko'ã mba'e, ajépa, mba'épa ha'ekuéra ojapo ikatu hag̃uáicha Ñandejára oipytyvõ chupekuéra ha mba'éichapa oheja Ñandejára oipytyvõ ha okonsola chupekuéra pe ñembo'e oipurúvo, ajépa. Así que jahecha mba'éichapa hína ikatu avei ñande jajapo ko'ã mba'e. Muy bien. Jaseguimína el párrafo 10, por favor. Emombe'upaitékena Jehovápe umi mba'e nekevrantáva. Eñeñandu vai jave esegíkena eñembo'e chupe. Ejerure asýkena ñande Ru yvagapeguápe tanepytyvõ ehecha hag̃ua pe situasión ha'e ohechaháicha. Ha ejerure avei chupe tanemoarandu ha tohechauka ndéve moõ rupípa rehova'erã. Jaikuaa ningo ikatuha ijetu'u ndéve emombe'u hag̃ua Jehovápe mba'éichapa añetehápe reñeñandu. Péro Jehová ontende porãiterei mba'eichaitépa hasy hína ndéve la oikova'ekue. Ha'e nderayhueterei ha oipota voi emombe'upaite chupe umi mba'e oĩva nde py'apýpe. Mba'éichapa, perdón, jaleéta ko'ág̃a Salmos 32, 6 al 8. Mávapa oleese ñandéve? Upépe ikatúramo eh, Ninfa, ikatúramo ni familia Ninfa o Héctor, uno de los dos. Ndaikuaái ohendúpa hikuái, che g̃uarã que nohendúi hína. Eh, eh, familia Ríos, por favor. Upévare umi iñe'ẽrendúva oñembo'éta ndéve, nde reme'ẽ aja tiémpo la héntepe oñemoag̃ui hag̃ua nderehe. Ha umi provléma ojoguáva oláda guasu guasúpe ndohupytyichéne chupekuéra. Ñandejára, nde ningo peteĩ lugár ikatuhápe akañy. Nde che akañy che enemigokuéragui. Nde cheprotehéta umi provlémagui ha ahapa aha aha ahapente asapukáita vy'águi nde chesalva haguére. Ñandejára, nde ere voi, Che tódo el tiémpo amaña nderehe. Che reñemoarandúta ha ahechaukáta ndéve moõrupípa rehova'erã. Ame'ẽta ndéve konsého iporãva. Muy bien, muchísimas gracias, mante hermanita. La porandu he'i, Mba'éichapa Salmos 32, 6 al 8 ikatu nepytyvõ reñeñandu vai jave? Eh, familia Maldonado, Ani. Upépe Jehová ohechauka ke ñande ñamombe'úramo chupe umi ñanekevrantáva he'i ikatu javy'a jey. Ha ohechuka ñandéve ke ha'e ndaha'éi ome'ẽta ñandéve konsého, síno ohechaukáta ñandéve ñande raperã iporãva jaelehi hag̃ua jey jaha hag̃ua tape porãre. Pórke pe ócho opakuévo he'i upépe ke ikatúta, ikatu voíta upépe he'i ke che, che, chemoarandúta ha che ikatúta ndéve eh, nde rape porã rupi chegueraha. Ha ame'ẽta ndéve aí consejo iporãva. Ñanderehe a veces, hetaiterei vése, odepende ikatu hag̃uáicha jasapukái vy'águi ñañemoag̃ui hese. Upeichaite. Jaikuaa niko ajépa sapy'ánte umi problema he'áicha pe texto ojoa umi olada guasu kakuaa kakuaápe, umi olada guasúpe, umi problema ñande aho'ipa ajépa. Upéicha jave muchas veces nikatúi ni jajeexpresa porque ja ñandejopy hína umi problema-kuéra, ajépa. Pero igualmente Jehová mba'e oha'arõ. Eh, Humberto. Sí, ñande he'iháicha Salmos 62, 7 ha 8, heta vése ñasolusionase peteĩ situación ñandéve oñandojaháicha. ¿Eh? Inclusive ya recurrí a algunos profesional eh, noĩri adentro de la congregación ha la ñande jakuerasea hína ñande ryepýpe sentimentalmente ha pearã jaikotevẽ Jehovápe, he'iháicha, ha'e hína pe ita ikatúta añetehápe jajupi ñandeprotehe pe Jehová réra, péro mba'e jajapo va'erã? Ñande ñañohẽ va'erã pe ñande korasõpe ñande jopýva hína chupe. Mba'éicha jajapo? oración rupive. Ha nañañembo'éi va'erã una vénte, sino que ára ha ára ha'e ome'ẽ pe ñandéve peteĩ salida. Péa jajapo va'erã ha Jehová katuete ñanemongueráta. Exactamente. Así que pues, a ver, he'i pe párrafo opakuetéva ajépa, eh, nde rayhueterei ha oipota voi remombe'upaite chupe ajépa, upe jarekóva ñande py'apýpe, ñane korasõme. Así que péicha ikatúta ñande pytyvõ, porque he'íma haguéicha eh, Humberto muchas veces ñande ikatukuaa jaheka peteĩ otro ikatúva ñande pytyvõ, peteĩ psicólogo o cualquier otro ajépa. Pero sin embargo ndaipóri iporãvéva hína Jehovágui, ajépa. Ha'e hína oikuaáva pe mba'éichapa ikatu ñande pytyvõ ikatu hag̃ua ñande ñaĩ porã en sentido espiritual, ñaime porã hendive. Así que bueno, jaseguimi el párrafo 11, por favor. Eapoyákena la odesidíva umi ansiáno. Oĩ jave oñemosẽva kongregasióngui, Jehová mborayhúpe okorrehi hína upe persónape. Ha'e ojapo upéva oipytyvõ hag̃ua pe ofalla va'ekuépe, ha avei pe kongregasión kompletoitépe. Kongregasiónpe ikatu oĩ hína umi oñe'ẽ vaíva la odesidi va'ekuére umi ansiáno, péro nemandu'ákena umichagua persóna ojapoha jepi upéva odefende ha ndohejavaiséguinte pe mba'e ivai apohápe. Péro añetehápe ñande ndajaikuaái hína entéro mba'e oiko va'ekue. Upévare iporãve ñakonfia pe odesidi va'ekuére pe komite hudisiál. Ha'ekuéra ningo oñatende porã ojapo hag̃ua la Biblia he'íva ha ohusga hag̃ua Jehovápe g̃uarã. Jaleemi Hebreos capítulo 12, versículo 11. Mávapa oleese? Hebreos 11, 12. Magdalena. Añetehápe ndaipóri ovy'áva ojekorrehi jave. Eh, déjame voy a apagar el otro. Añetehápe ndaipóri ovy'áva ojekorrehi jave, síno sapy'ái hasyeterei ñandéve, péro ñaaprendéramo la oñembo'eséva upéi jaiko py'aguapýpe ha jajapo iporãva. Muy bien, gracias Magdalena. Porãiterei. He'i la porandu, he'iháicha Hebreos 12:11, Mba'érepa jakonfiava'erã Jehová oporokorrehiha mborayhúpe? Pablo. Ha ohechaukaháicha ko texto, no? Ajépa hasy ojekorrehi jave ñande, no? Avave ndaikatúi ja'e no, no me pasa nada cuando me corrigen. Pero ñanemandu'a va'erã ojekorrehi jave peteĩ persónape, eh, Jehová ojapo upéva okuida hag̃ua la congregación. Ha algúno ikatu oñe'ẽ vai pe decisión otoma va'ekue umi ansiáno, péro ñanemandu'a va'erã de ke ñande ndajaikuaái hína entéro mba'e oiko va'ekue. Upévare iñimportánte ñande ñakonfia de ke ojapo upéva, Jehová ojapo upéva okuida hag̃ua la kongregasión. Upeichaite. Mario, por favor. Claro, lo que hay que tener en cuenta cuando los ancianos se reúnen para un comité, que no es para expulsar directamente, sino que es para tratar de ayudar, mostrarle amor a la persona para que se arrepienta, que vuelva atrás en su mal obrar, ¿no es cierto? Bueno, ahora si no se puede lograr esto, bueno, lamentablemente sí, hay que dar un sacudón más fuerte, ¿no? Hay que tomar la decisión de sacarlo de la congregación porque también muchos hermanos de la congregación se pueden contagiar de esto, de que dicen, no, los ancianos no intervienen, no hacen nada, entonces pueden también tener un mal proceder. Pero como dice Segunda de Crónicas 19.6, cuando los ancianos están juzgando, están juzgando para Jehová. Entonces empieza con una oración, los ancianos se reúnen con mucha antelación para ver cómo tratar el tema, y cada vez que están en el comité y tienen que tomar una decisión importante, si hay alguna duda, inmediatamente se busca la ayuda de Jehová mediante la oración. Entonces, Cuando se anuncia la expulsión, bueno, se dice tal y tal hermano no es más testigo de Jehová, pero no se puede dar todos los detalles de por qué dejó de ser testigo, cuáles fueron sus errores. Lamentablemente es una muestra de amor también no informar todo eso a la congregación. Exactamente. A ver, el párrafo peteĩ parte he'i ave ajépa, pero ñan añetehápe ñande ndajaikuaái hína entero mba'e oiko va'ekue he'i ajépa. Así que upehaguére avei katukuaa ko'ág̃a jakomenta pe párrafo pe recuadro oĩvape jetitulava oĩ jave oñemosẽva congregación-gui, Jehová ohecha hína ohechauka hína oporohayhuha. Mba'épa ikatu jakomenta upe punto 1-gui? Jorge. Claro, es como se comentó, ¿no? El cuerpo humano no se junta, no se reúne para expulsar, para inducir al arrepentimiento. El arrepentimiento cuando no llega, entonces, bueno, se tiene que expulsar por lo que se muestra en el punto 2, ¿no? La persona comete un pecado, no está arrepentida, entonces ahí es cuando se expulsa. Upeichaite. Oĩ porãiterei. Mba'épa ikatu jakomenta avei pe punto 3-gui? Upépe familia Infran. Ko punto 2-pe mba'éichapa oikuave'ẽ porã ha enterovéva ñantende ko'ág̃a he'iháicha pe ñemosẽ rupive ojeprotehe a la congregación, porque oñekomentáma haguéicha la detalle o la problema nunca noñekomentamo'ãi ótrope. Pero oĩ cosas he'iháicha peteĩ hasy vaíva ha icontagiosoa la iñenfermedad. Mba'éicha ojetrata jepi? Generalmente oñemoĩ en cuarentena ojerrecupera peve. Mba'ére? Porque osino ikatu ombohasy a toda la congregación. Péicha avei peteĩ persona heko ky'áva ha nokambiaséiva, ojehejárõ ojesegi la congregación-pe omguaíta hetápe. Upévare peteĩ peteĩ responsabilidad jaguerekóva ñande ñamoakãva congregación ha peteĩ medida oporohayhúva ohechakáva Jehová, porque oñemoĩ en cuarentena peteĩ tapichápe ikatu hag̃uáicha ojerrecupera la isalud espiritual. Exactamente. Oĩ porãite. Después del punto 2 en agricola. Ah, sí, punto 3. Mba'épa katu avei jakomenta pe punto 3. Irene, por favor. Claro. Puede ayudar a la persona que ha pecado a arrepentirse, ¿no? Porque muchos expulsados han recobrado el juicio, ¿no? Con el tiempo, ¿no? Y volvieron a Jehová. El ver todo lo que han perdido, la familia, la congregación y sobre todo la relación con Dios, y eso los ha ayudado a recapacitar y a volver. Muy bien. Ha pe punto 4. Arnaldo. Gracias, mi Gustavo. Ha punto 4 he'i peteĩ pecador oñearrepentíramo ha oñemo'ag̃ui jey Jehováre yvágape ojevy'aiterei. Ha pe congregación mborayhúpe orrecibi jey chupe he'iháicha ñande ave Lucas jeva 15, 7. Muy bien. Así que jahecha mba'éichapa iñinteresante pe ko punto jareko hag̃ua en cuenta siempre. Ajépa. Jahechamína upéicharõ mba'e mba'e iporãvape ikatu ojehupyty la jajapóramo caso umi disciplina rehe ajépa. Bueno, jahechami 12, párrafo 12. Nde reapoyáramo umi ansiáno odesidi va'ekue, añetehápe ikatu hína reipytyvõ pe oñemosẽ va'ekuépe oñemoag̃ui jey hag̃ua Jehováre. Elizabeth, pe ermána aje'i ñañe'ẽ hag̃ua he'i ijetu'uetereíngo kuri chéve ani hag̃ua añekomunika che memby karia'y oñemosẽ va'ekuéndi. Péro ha'e ou jey rire Jehovápe, orrekonose omerese hague voi oñemosẽ. Tiémpo rire, ha'e he'i omomba'etereiha umi mba'e oaprendeva'ekue. Ha che katu aaprende Jehová disciplina siémpre oĩ porãha. Iména, iména hérava Mark he'i avei, Heta tiémpo haguépe che ra'y he'i chéve mba'épa aipytyvõ ra'e chupe ou jey hag̃ua ha peteĩva hína la ore ndorojehe'aiete hague hese. Agradeseterei ningo Jehovápe oreipytyvõ haguére oreñe'ẽrendu hag̃ua. Mba'e iporãvape katu ojehupyty ojeapojáramo Jehová disciplina. Sole, por favor. Habla menos fuerte. Bueno. Jehová admitió que merecía la expulsión y tiempo después dijo que había aprendido muchas lecciones valiosas. Eso me hizo apreciar la disciplina de Jehová. Muy bien, muchas gracias, Sole. Iporãiterei. Jesús. Sí, importante tener experiencia, digamos, de mucha variedad, ¿no? Y bueno, esto es porque realmente tenemos que entender bien el punto. La disciplina se necesita para todos, pero para algunos tiene que ser un poquito más fuerte, porque no aceptáis el consejo. Entonces Jehová avei deja la puerta abierta para que la persona se arrepienta. Así que es muy importante tener en cuenta que nunca está perdida la persona que se expulsa, porque puede regresar, pero sí tiene que reconocer el error. Es la parte de él. Exactamente. Ha upe, en el caso de que péa Elizabeth kásope ajépa, ajépa que ijetu'u hína la nañañe'ẽi hag̃uáicha peteĩ ndajarekói hag̃uáicha ti contacto estrecho, péa ko ñande familiar o amigo ndi ajépa, pero mba'e la oñeha'arõva hína ñandehegui. Eh, upépe Mario, por favor, Maldonado. O Ani. Sí, muchas veces cuando nosotros le damos, corregimos a nuestros hijos cuando son chicos, le damos penitencia y vemos que la están cumpliendo, a veces si por ahí nos sonreímos, no va a dar efecto, no va a dar efecto esa disciplina que queremos implicarle en ese momento. Entonces pasa lo mismo cuando Jehová nos disciplina a nosotros, es muy duro, realmente es duro tener que cortar la relación con un hijo o con una hija, pero si somos leales a Jehová, le vamos a demostrar no solo nuestro amor a Jehová, sino también a nuestro hijo también, que lo queremos, pero hasta que no haga las cosas como quiere Jehová, no podemos tener una relación con eso. Y eso nos ayuda mucho a darse cuenta de su mal error y volver a Jehová rápidamente. Exactamente. Cierto, y te he'i Mario, ya muchas veces ikatu disciplina, pero japuka'imi jey, eso es como que no tomáis en serio que pueda disciplina, pues, ajépa. Pero sin embargo, oikóramo pe disciplina péa, pero ndajapukái chupe es como que ha'ekuéra oikuaaha hína que ha'eha en serio pe, ajépa. Péicha upéva ko hermana Elizabeth mba'e la ojapóva, oñemohatã mba'épe. Upépe Ramón o Beatriz. Claro, la hermana decía que el hijo le dijo, ¿no?, que él merecía la expulsión, ¿no? Y que eso lo ayudó a aprender lecciones valiosas. Y después cuando le cuenta a su papá, ¿no?, por qué había decidido volver, era por lo que ellos mismos estaban haciendo, porque se habían aferrado más a Jehová. Es lo que trata de decirnos la revista, ¿no es cierto? Lo positivo que es, ¿no? Y decía el hermano, estoy muy agradecido de que me van a ayudar a ser obedientes, porque realmente cuando uno tiene una pena tan grande como esta, lo mejor que puede hacer es aferrarse a Jehová y suplicarle a Jehová, porque Jehová de seguro se va a encargar. Upeichaite. Porque Jehová la hína péa ko mba'e ajépa, ha'e la he'íva péicharãha. Porque ñande muchas veces ajépa peteĩ saludo, peteĩ contacto estrecho de un par de minutos por lo menos ajépa, ya puede cubrir esa necesidad que él necesita. Y entonces con eso capaz que ya oñeñandúma conforme ha'e ajépa, ha noikotevẽi ovove jey ajépa Jehovápe. Así que iporãite haguére siempre ñañemantene ajépa firme ko'ã mba'épe ikatu hag̃uáicha ojapo pe bien opa pe persona, pe ñane familiar o amigo rehehápe, ajépa. Muy bien. Jaseguimína jahecha pe párrafo 13, por favor. Eñemongeta umi ne amigo de confianza ontendévandi. Mba'éichapa reñeñandu? Ehasa tiempo umi hermano ha hermanakuéra ijerovia mbaretévandi, neipytyvõtava ani hag̃ua reperde la esperanza. Joana, pe hermana aje'i ñañe'ẽ hague he'i, Che ningo añeñandúkuri cheñoiterei, péro tuicha chepytyvõ añe'ẽ umi che amigo de confianza-ndi. Péro, mba'éichapa ikatu ejapo oĩramo kongregasiónpe peteĩ he'íva ndéve peteĩ mba'e nemoñeñandu vaívape? Mba'épa ikatu nepytyvõ reñeñandu vai jave? Familia Efrán. Pepe. Pasar tiempo con hermanos comprensivos y con cristianos maduros, eso puede ayudar a mantener la, la, a mantener a la persona con una actitud positiva y con fe. Upeichaite, muchas gracias. Muchas gracias en el comentario. Ubaldo. Bueno, jahechaháicha pépe he'i pe hermana Joana de que oñemongeta hague umi hermano ijerovia mbaretévandi ha upéva ha'e forma avei ñaipytyvõ peteĩ familia ohasáva hína ko'ã situación oñemosẽva ihentekuéra, imemby térã oimeraẽ iñamigo congregación-gui. Ha iporãiterei Proverbio 12:25 he'íva de que peteĩ persona ojepy'apyetereírõ ou oñedeprimi, pero ñamokyre'ỹramo hetia'e jeyta, entonces péva ha'e peteĩ trabajo ikatúva jajapo hína ñane hermanokuérandi ohasáva ko'ã situación. Exactamente. Jahechami ko'ág̃a avei párrafo 14 he'íva ñandéve. Nepasiénsiakena umi ermáno ha ermanakuérare. Enterove ningo ñaneimperfékto ha jajavýtante voi jepi. Upévare nanesorprendéi va'erã oĩramo peteĩ ndoikuaáiva mba'épa he'íta, térã oñeme'ẽ'ỹre enkuénta he'íramo peteĩ mba'e nemoñeñandu vaíva. Nemandu'ákena pe konsého ome'ẽ va'ekuére apóstol Pablo, Pesegíkena peñoaguanta ha peñoperdona pende py'aite guive, oĩramo jepe penembopochýva peteĩ mba'ére. Peteĩ ermána orekóva ihénte oñemosẽ va'ekue kongregasióngui he'i, Oĩ ningo umi ermáno iñimperfékto rupi chemokyre'ỹsehápe che lástima va'ekue. Péro Jehová chepytyvõ aperdona hag̃ua chupekuéra. Mba'épa ikatu ojapo pe kongregasión oipytyvõ hag̃ua pe oñemosẽ va'ekue ifamíliape? Mba'e, mba'érepa tekotevẽ jasegi ña ñoaguanta ha ñañoperdona ñande py'aite guive? Mba'érepa? Upépe Anita y Fran, por favor. O Carlos, ha Carlos katu hína ra'e. Gracias, Gustavo. Ha pe jahecha, por ejemplo, mba'éichapa ikatu sin darnos cuenta ya jambohasa asyve ñande la hermanokuérape, ajépa mba'ére. Porque quizás ñame'ẽ chupe peteĩ consejo o ja'ese peteĩ palabra ha ho'a vai chupekuéra, o ho'a vai ñandéve mismo. Entonces, ápe ahí pe mba'épa he'i eh, Pablo Colosense-pe, jasegi jajesoporta uno a otro ha ñañeperdona uno a otro japo porãta ñanderehe avei. Porque he'iháicha ápe, muchas veces peteĩ hermana o peteĩ hermano he'ise algo iporãva o quizá algo edificante ha ñasẽ vai, ajépa. Entonces muchas veces avei péa ñanembo'e que ndajaikuaáirõ mba'épa ja'e, ja'éta ikatu ñakirirĩnte avei ha muchas veces ja'ayuda, ajépa. Pero lo ideal jaikuaa siempre que peteĩ comentario oĩrõ upépe hermano o upépe hermana ñandeayudase. Exactamente, iporãiterei, Carlos, gracias mante. Pe congregación ikatu oipytyvõ, he'i pe título. Jahechami párrafo 15. Jatratákena mborayhúpe pe oñemosẽ va'ekue famíliape. Peteĩ ermána hérava Miriam he'i okyhyje'ỹmi hague oho hag̃ua rreunionhápe oñemosẽ rire iñermánope. Ha'e he'i, Akyhyjékuri opensávo mba'épa he'íta la hénte, péro heta ermáno ha ermána ombyasy chendive la oiko va'ekue, ha nde'íri hikuái mba'eve ivaíva che ermánore. Ha'ekuéra chepytyvõ rupi nañeñandúikuri cheaño pe aime vaietérõ guare. Ótra ermána he'i avei, Oñemosẽrõ guare che membykuimba'e, umi ore amigokuéra orerahayhuetéva ou orekonsola chéve ha che ménape. Oĩ umi he'íva umi he'íva oréve ndoikuaaiha mba'épa he'íta. Ha'ekuéra hasy chendive térã ogueruka chéve peteĩ notísia chemokyre'ỹ hag̃ua. Upe ojapo va'ekue hikuái tuichaiterei chepytyvõ. Mba'épa ikatu jajapo ñaipytyvõ hag̃ua pe oñemosẽ va'ekue familia-pe? Anita y Fran. Gracias. ¿Se escucha? Sí. Gracias. Bueno, ápe jahecha que ñande ñañeha'ãva'erã jatrata mborayhúpe umi hermano-pe. Porque ápe jareko, por ejemplo, pe Miriam rembiasakue ha ha'e okyhyjékuri opensávo mba'épa he'íta la gente. Upévare ñande ñañeha'ãva'erã jahechauka mborayhu, ñañeha'ãva'erã ñakonsola pe hermano que se queda en la congregación ani hag̃ua oñeñandu solo. Ha oiméramo ñande ndajaikuaái mba'épa ikatu he'i chupe, lo mismonte ñañeha'ãva'erã ñahasa tiempo hendive ha ñahendu mba'éichapa oñeñandu ha upéicha ikatúta jahechauka mborayhu. Exactamente, upeichaite. Porque ápe oñeñe'ẽ ñande ajápe pe consuelo oikotevẽva ñande hermanokuéra. Porque muchas veces ajépa ñande ñapensa jave pe nuevo mundo-re, pe Ñandejára mundo pyahúre, mánipa ñañeimagina ñaime hína pe lugar-pe, ajépa. Pues haguére muchas veces mba'e la oikóva peteĩ ñande gentekuéra, ta'ýra, oheja jave Jehovápe. Ra, eh, Ramón Velázquez, por favor. Por lo general pensamos siempre que vamos a estar con toda nuestra familia, ¿no es cierto? Nuestros amigos en la congregación, y si hay alguno a quien queremos mucho en la congregación y es expulsado, bueno, vamos a lamentar esa situación, pero bueno, jagueropu'akáta. ¿Por qué? Porque jahechaséngo ñande jahayhúva nuevo mundo-pe avei ñane ndivéi. Pero bueno, pépe oĩ la odecidíva cada uno. Pero ñande jadecidi mante va'erã jahávo ñande hermano-kuéra ñanderayhúvandi ha ñaneconsoláva pe momento tan difícil. Exactamente, porãiterei. Eh, Belén, por favor. Gracias, Gustavo. Claro, y como se decía en los párrafos anteriores, ¿no? Ndajaikuaái, ndajaikuaáiramo mba'e ja'éta, sería bueno mantener el silencio, ¿no? Porque muchas veces podemos decir o hacer algo que puede hacer sentir mal a las familias de, la, de las personas que han dejado la verdad o que han sido expulsados en este momento. Y el trato con amor nunca puede caer mal. Cuando alguien trata con amor y está, acompaña, o solamente abraza o saluda con una sonrisa, con un abrazo tierno, o sencillamente se pone en el lugar de la otra persona, sin decir palabras hirientes, sin hacer preguntas malintencionadas o curiosas, o preguntando a otros, uno puede realmente aportar un montón y las personas que están siendo víctimas de esta situación tan difícil, seguramente oñeñandu porãta. Muy bien, muchas gracias. Bueno, ko'ág̃a jajapóta sin lectura, por favor, Juan, muchas gracias mante péa con lectura iporãitévare. Ko'ág̃a jajapóta pe pregunta 17, he'íva mba'épa umi ancianokuéra ikatu, mba'éichapa umi ancianokuéra ikatu ojapo okonsola hag̃ua pe oñemosẽva'ekue familia-pe. Eh, Sandra, por favor. Katu avei jakomenta pe imagen. Bueno, vemos que umi ancianokuéra oaprovechákena cada oportunidad orekóva omombarete hag̃ua aquellos que oñemosẽva'ekue familia-pe. Vemos que ko'ýtepe pereko oreko la responsabilidad okonsola umi hermano orekóva igente ohejava'ekue Jehovápe. pueden decirle, como dice Primera Tesalonicenses 5:14, dice, Peñe'ẽkena peconsola haguãicha umi oñedeprimívape, peipytyvõkena umi ikangúvape ha penepacienciakena enterovépe. Por eso vemos que si hacemos, tanto los ancianos como los miembros de la congregación, ponemos en práctica ko consejo, vamos a ayudar a que la persona esté animada, omokyre'ỹ ha omombarete ijerovia para que puedan seguir adelante, porque ndaha'éi fácil ni ndaha'éi sencillo que un miembro de la familia omosẽ congregación-gui. Exactamente. Muchas gracias, Sandra. Pe título he'íva Aníkena eperde la esperanza ha esegi ejerovia Jehováre. Porandu he'i, Mba'éichapa Segunda de Pedro 3, 3.9, he'iháicha Segunda de Pedro 3.9, mba'épa Ñandejára oipota ojapo umi ohejava'ekue chupe? Mávapa oleese ñandéve Segunda de Pedro? Eh, upépe Lucía, por favor. Luz, familia Cáceres. Jehová ndotarái hína okumpli hag̃ua ipromésa umi hénte opensaháicha. Ha'e ipasiénsia penderehe pórke ndoipotái avave oñehundi, síno oipota enterove oñarrepenti. Muy bien, gracias. Según pea ko texto entonces, mba'épa Ñandejára oipota ojapo umi oheja va'ekue chupe? Ubaldo. Bueno, ápe omyesakã porãite ñande pe texto jalee va'ekue de que heta oĩ opensáva Jehová otaraitereiha umi mba'e vai jahasávare. Péro mba'érepa ha'e según ko texto he'i ñande otarda? Pórke oipota oñarrepenti umi oheja va'ekue chupe. Upéva la oha'arõva ha'e hína ikatu hag̃uáicha oĩ jey ipuévlo apytépe. Térã ohechauka voi ombyasyha hína pe oheja va'ekue chupe. Muy bien, upeichaite. Ko'ág̃a upe pregunta 19. Mba'érepa ikatu jasegi jajerovia Jehováre? Lisandro. Jehová nunca nos dirá que hagamos algo que no los perjudique. Muy bien, muchas gracias, Mante Lisandro. Así que, jahecha jepa que iñimportanteteha pe ko punto, pues. Ani, por favor. Ha he'iháicha apóstol Pablo a los Hebreos 13, 5 y 6-pe, ha'e nañanderejamo'ãi araka'eve. Ha oha'arõ ñanderehehápe, ñaime porã henondépe ha upéicha ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ha'e ñanderovasa ha jajevy jey jajapóramo ivaíva. Muy bien. Ahora párrafo pakuetéo he'i upéicharõ ñande ikatu jasegi ñande fiel Jehovápe ha jareko esperanza peteĩ jahayhúva ohejáramo jepe Jehovápe. Así que iporãiterei upéva ko ko'ã punto, ajépa. Ko'ág̃a jajapóta upe repaso, pe recuadro jarekóva mis tres puntos, he'i mba'épa ñanembo'e ko'ã texto. Salmo 78, 40 ha 41. Belén. Claro, o menciona ñandéve que tanto Jehová es el que realmente puede llegar a entender mba'éicha ñañeñandúta, porque ha'e realmente umi ángel oĩva ifamíliape ohejárõ chupe. Y también umi israelita-kuéra, peteĩ pueblo ha'e ohayhuetereíva, también lo despreciaron y resultaron ser rebeldes. Así que realmente Jehová siente, muchas veces puede sentir el dolor que nosotros también sentimos. Exactamente. Muchas gracias, Belén. Ha upe Salmo 32, 6 ha 8. Ana Efram. Upépe ohechauka ñandéve ke jahasáramo peteĩ problema tuichaitereívare, ha'etévaicha umi oláda guasúpe, jarekóramo peteĩ jahayhúva oheja. jahayhuetereíva Jehovápe ikatuha jajerure chupe tañandeajuda. Ha ha'e voi he'i ke omañaha ñanderehe todo el tiempo ha ha'e ontende porãiterei jahecha haguéicha umi párrafope mba'éichapa ñande ñañeñandu oikóramo ñanderehe upéicha. Entonces ñanemandu'a va'erã siempre jaha va'erã Jehová rendápe ikatu hag̃uáicha jareko pe consuelo ha ñaha'arõ de una manera positiva ajépa pe persona jahayhúva ovolve jey Jehová rendápe. Upeichaite che hermana. Gracias mante. Ha Hebreos 12:11. Un momentito. Hebreos 12:11. Ahora michĩmi. Muy bien. Pepe Justina. Gracias. Ha Hebreo 11, 11, 12, 11 he'i que alguna vez hasy ñande oĩramo oñemosẽva ko peteĩ ñane hermano congregación-gui. Pero jaikuaa que Jehová oipytyvõha hína umichaguápe. Upéva rehe ñapensava'erã ñande ikatu jeyha ha'ekuéra oñemboja Jehová renondépe ha ikatu hag̃uáicha oservi chupe para siempre opa peve ko mundo aña. Upeichaite che hermanokuéra. Así que jahecha upéicha oñe'ẽva Jehová mba'éichapa oñeñandu, mba'éichapa oikuaa ha'e avei ñande ñañeñanduha ha oĩ ansioso ñandepytyvõvo ha jepe ivevýi hag̃ua ñandekuaa situación ha ikatu hag̃uáicha ovolve jey ñande, ñande familiakuéra ko'ã Jehovápe, ajépa. Así que iporãiterei ha jarekókena en cuenta siempre upéva ko artículo che hermanokuéra. Gracias mante enterovévape pende kyre'ỹ haguére pekomenta hag̃ua. Ha péicha ñamohu'ã hína che hermanokuéra péa ko parte, japurahéita pe purahéi número 44, oñembyasýva ñembo'e. Upéi katu ñande hermano Pablo Insfrán ñandedirigíta ñembo'e rupive. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, tuichaitéva reiméva yvágape, rohayhuetéva, humildemente ha muy agradecido Jehová roñakãity ne renondépe, rome'ẽvo ndéve aguyje, ko tía árare nde reme'ẽva oréve, ikatu hague reheja haguére roikove un día más Jehová, roime muy agradecido umi mba'e porãiterei nde reme'ẽva oréve. Roĩ muy agradecido Jehová ko momento nde reme'ẽva oréve ikatu hag̃uáicha roñembyaty umi hermanokuérandi roaprendévo umi mba'e nde orembo'eséva ne ñe'ẽ rupive. Upévare rojerure nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha umi mba'e roaprendéva toĩ ñane akãme, toguejy ñane korasõme ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica ha péicha rombovy'a nde korasõ Jehová. Rojerure mbohasaremi hag̃ua oréve ore pekadokuéra porque siempre rojavy ne resa renondépe ha upévare rojerure ani hag̃ua reko en cuenta umi mba'e rojapóva. Avei rojerure ndéve nde Espíritu Santo rembohasami hag̃ua ko congregación-pe reipytyvõ hag̃ua umi pe cuerpo de anciano ikatu hag̃uáicha siempre rojapo porã pe tembiapo ha ombovy'a avei ne korasõ ha péicha roiko porã hag̃ua nendive. Rojerure avei umi hermano ohasa asývare ko yvy tuichakuéra ikatu hag̃uáicha nde avei reipytyvõ chupekuéra, reme'ẽvo chupekuéra ko alimento espiritual iñimportantetéva ikatu hag̃uáicha ijerovia imbarete avei osobrelleva hag̃ua umi mba'e vai ohasáva hikuái. Entéro ko'ã mba'e Jehová rojerure ha roagradeseterei ndéve, nde Ra'y Jesucristo réra rupive, ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Muchas gracias, Pablo. La verdad que hemos disfrutado de una conferencia muy linda. Gracias, Manté. Gracias. Ah, también la Hermoso oración también muy linda. discurso, Pablo. Excelente la oración también. Muchas gracias. Y por ahí te Gracias, man. Excelente, muy lindo. La verdad que un jovencito así me emociona verte así tan con tanto amor y celo por Jehová, el discurso, la oración, hermoso, hermoso. Muchas gracias. Muy bien. Un poco nervioso estaba, pero bueno, no se notaba Ah, en la no se pierna, notó, ¿viste? Como no se tiembla. notó, ¿eh? No se notó. Muy bien, Pablo. Saluda a la familia, Pablo. Gracias, Humberto. Acá andan. Ahora los llamo para que vengan a saludar. Un gusto, Pablo. Añetehápe ahendu nde felicita che avei rofelicita ha jahecha Jehová mba'éichapa añetehápe nepytyvõ. Familia Infran oĩva ko'ápe pa ne hentekuéra hína. Más o menos. Ay, Muchas gracias, hermano. Más, Los primos. parientes de apellido. Acá está la familia. Chao a todos. Bueno, Chao. Ay, ahí está la Clara. nos vemos. Gracias, Pablo. Felicitaciones a todos. Chao, chicos. Chao, chao, chao. Qué nítido esto. Muchas gracias, hermano Pablo, por tu esfuerzo, la dedicación. Muy linda la conferencia, como decían los hermanos, la oración. Y realmente se cumplen vos las palabras que Pablo le decía a Timoteo, ¿eh? Que nadie menosprecie tu juventud. La verdad nos pone muy contentos ver jóvenes cómo están progresando y cómo nos animaste y nos fortaleciste en esta reunión. Muchas gracias, Pablo, y a tu familia también. Gracias a usted, hermano. Saludos a los padres. Saludos a los papás ahí. Sí, acá está la familia. Y ya Guaray, güey, Gina. Saludos. Ahí está. Saludos. Hola. Belu. Hola, ¿cómo andan? Muy bien. Bien. ¿Cómo le va, familia Infran? Familia Infran. Opa. Hola. Bueno, para que sean familiares. Sí. Hay muchos Infran. Está la Infran, eh. Por el estadio. Ñande está de grava, eh. No se escucha, Dani. Que pregunta de dónde son los hermanos, de qué Ah, ahí parte de sí. Paraguay. San Juan Nosotros Bautista. somos de Encarnación. Ah. Sí. Pero Pablo ya es de acá. No, yo soy argentino. Sí, se nota, se nota. Porteño. Bueno. Así que. Está abierto, está abierto. No sé si. ¿Y tu otro hermano cómo anda? ¿Cómo? En ¿Tu tu otro contra. hermano? ¿Tu otro hermanito Pablo cómo está? ¿Dónde Todo está? bien, está ahí, está en audio y video. ¿Cuántos años tiene? ¿Cuántos años tiene el otro? 16 para 17. Claro. Y ¿Y vos, yo Pablo? tengo 19, 3 años más grande. Ah, parece que es más chico. ¿Eh? Sí, parezco más joven. Sí. Es la idea. Ah, Qué bien. Ellos vinieron las primeras campañas por acá. Ah, Sí, mira. Juani era así de chiquito. Maxi No, también. era chiquitito. Todos éramos chiquitos. Ahora, Un par de comidas por ahí me acuerdo, cenas, pero casi que no. Claro. Bueno, que Chao. tengan lindo domingo. Luego, ¿Quién de ustedes, Chao, saludos. Chao, Carlos. Chao, bonito. quién de Nos ustedes vemos. dejó el anteojo esa vez acá de regalo? Es Santi, Santi, el hermano. El más chico. Chao, chao. Nos vemos. Chao. Chao, chao. Nos vemos, familia. En cualquier momento nos saludamos de vuelta. ¿ah? Saludos a todos. Chao. Nos vemos. Chao, chao, chao. Gracias por todo. Gracias. Gracias, familia. Chao, chao. Se te agrandó la familia, Humberto, ahí en tu casa. Ah, ya se fue. Ah, ya se fue. Se fue. Bueno. Bueno, hermano cuera, ya veía Jama. Muchas gracias por, Bueno, gracias por la visita. atención, muchas gracias. Nos Gracias. estaremos viendo. Esperemos algún Dale. día poder ir presencial. Bueno. Ojalá, ojalá algún día. Gracias, Pablito, por todo. Gracias, muy lindo. A ustedes, muchas gracias. Nos La vemos. verdad que con la conferencia salvaste el estudio de la Atalaya. Qué mal. Gusti, te quiero. Yo también.